ဘုဟုကာရတုတ်တံအဲ့ဒီတုတ်တံကိုဟောမလို့စိတ်ကူးချက်ထားပါလေဘုဟုကာရဘုဟုဥပကာရညာသောအကျိုးကျေးဇူးရှိတယ်လို့ဆိုလိုတာမနုဿဗုဒ္ဓတ္တလူကျင်သောသူအဘုဟုကာရဟောတိညာစွာအကျိုးကျေးဇူးများတဲ့တရား ဒါကမှလူရှင်တို့ဒုတာလေးအတွက်အကျိုးကျေးဇူးများတဲ့တရား၄ပါးနော်တရားဒီမှာညာအဲ့ဒီတရား၄ပါးကိုမိမိတို့ရဲ့တဏ္ဍာမှာပြည့်စုံအောင်ကြီးကျင်းရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျေးဇူးတရားတွေအများကြီးရှိမယ်တဲ့အကျိုးတွေအများကြီးရှိမယ်အဲ့ဒီလိုအကျိုးကိုလိုလားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအတွက်ဘုဟုကာရတုတ်တံကိုဦးဇင်းတို့ဒီကနေ့ညဟောပါမယ် ဒီတုဒ္ဓံမြတ်စွာဘုရားပြေတပုံသူတော်ကောင်းတို့အခါခါထက်ထက်လာယူကြည်ညိုကြဘူးတဲ့တရားတွေတွေကတရားတစ်ပုဒ်ပါအဲ့ဒါလိုလူသားတွေမှာခဏခဏရောက်နေတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုကစပြီးတယ်ဒီတရားတော်တွေလူသားတွေအတွက်အင်မတန်ကြီးပါတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုပြသရရောက်နေတယ်လို့ဦးဇင်းတို့ထင်တယ်ဟုတ်လားတရားမိုင်များမြတ်စွာဘုရားကလေဆုံးမပြန်ကြွလာတိုင်းကြွလာတိုင်း ခြေသေးအင်းမြေမှာရတ္တမူပြီးတော့ဒုံနဘဝတရား၅ပါးကိုဟောတယ်ဆိုတာကြားဘူးတယ်နော်လူအဖြစ်ဟာရှားခဲ့တယ်ဟုတ်လားတရားအဖြစ်ဟာရှားခဲ့တယ်ဟုတ်လားပြီးတော့ဗာလဲတရားတော်ဟာနာရခဲ့တယ်သရတရားရှိတဲ့လူအဖြစ်ဆိုတာရှားခဲ့တယ်ဉာဏ်အဖြစ်ဆိုတာရခဲ့တယ်လို့ရှားခဲ့ခြင်းတရားတွေမဟုတ်ဘူးလားဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒီလိုဟောပြတဲ့နောက်မှာ အတ္တမာဒီနသိတဝေသမ္မာဒိဋ္ဌသင်္ခါရတရားတွေဟာပျက်စီးသွားတာကြီးပဲမပျက်စီးသေးခင်မှာအကျိုးရှိရာအကျိုးရှိကြောင့်တရားကောင်းနေတယ်တတိပညာဥသိပြီးတော့ပြည့်စုံအောင်ဖြည့်ကြလို့နေတိုင်းပြောတာနော်တရားမိုင်များတည့်တည့်ပြောတာလားတလာတည်းပြောတာလားတနေ့တည့်ပြောတာလည်းမဟုတ်ဘူးနေတိုင်းနေတိုင်းနေရှိသေးရွေ့ အဲ့ဒီလိုအထက်ထက်ခါကပြောတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုကစပြီးတော့အရေးကြီးတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုပြသရမရောက်ဘူးလားကျောင်းပြန်ဒါကြောင့်ဒီအဓိပ္ပာယ်တောင်သူတော်ကလည်းနှလုံးသွင်းကြရမယ်တရားတွေဟာလည်းပဲအဲ့ဒါလို့အရေးကြီးတဲ့တရားတွေကအရေးကြီးတဲ့တရားတစ်ပုဒ်ပါလို့ဘယ်လိုပြောကြလဲဟုတ်လားပြီးတော့တရားမနာသေးခင်ပါလေမြတ်စွာဘုရားရဲ့တရားတော်ဆိုတာ ဟောတာရင်ဟောထားတဲ့အတိုင်းဒီတိုင်းတိတိကျကျအမြဲမှန်ကန်နေတဲ့သဘောရှိတယ်။နော်တရားမိုင်များ။မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဘုံတော်ဒီအမြဲအမျိုးကြီးကျူးကြတာတွေရှိပါတယ်။အဲ့ဒီထဲမှာမြတ်စွာဘုရားကသူ့ကိုယ်သူတထာဂတ္တဒီစကားလေးနဲ့တို့ကြားဘူးလေနော်။တထာဂတ္တငါဘုရားဒီတထာဂတ္တဖြစ်တော်မူတယ်လို့ ဒီဥဒ္ဓပါဠိတော်မှာပဲလောကတုတ္တံမှာမြတ်စွာဘုရားဟောထားတယ်။တထာဂတရဲ့အဓိပ္ပာယ်တွေကိုမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင်ဖွင့်ပြထားတယ်။အဲ့ဒီတထာဂတရဲ့အဓိပ္ပာယ်တွေအများကြီးရှိတဲ့အတက်ကတရားမနာသေးခင်မှာနှလုံးသွင်းတဲ့အဓိပ္ပာယ်တွေတစ်ခုဦးဇင်းတို့ပြောပြခြင်းနဲ့ရေသာဒိဋ္ဌဝေရတ္တိတထာဂတောနုဒ္ဒံသမာသံဗောဓိယပိသံဗုဒ္ဓတိ ကျေဇာရတိယုပါတိတေတယနိဗ္ဗာန်တာတုယံပရိနိဗ္ဗာယတိယံဣဒသမေအန္တရိပါတတိလဘတိနိဒိတတိသဗ္ဗန္တံတတိဝဟောတိနောအိညတာသတ္တမတထာဂတောတိယောသတိအဓိပ္ပာယ်ကဘာပြောလာလဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားကိလေသာပရိနိဗ္ဗာန်စံတော်မူတဲ့ဗောဓိမင်းရဲ့ရှင်ပလင်ရင်းမှာ ကဆုံလာမိနေညမှာမြတ်စွာဘုရားတရားဖြစ်ကိုရောက်တော်မူတယ်အဲ့ဒီညကဆုံလာမိနေညနောက်ဆုံးမိုးတောက်ရံဒီတတ်တို့ကြားဘူးတယ်နော်အေးအဲ့ဒီကဆုံလာမိနေညဘုရားဖြစ်တဲ့ညအဲ့ဒီညရဲ့တဲ့ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ကြီးပရိနိဗ္ဗာန်ခန္ဓာပရိနိဗ္ဗာန်အကျဉ်းချံမရှိအနုပါတိတေသပရိနိဗ္ဗာန်စံတော်မူတဲ့ မဟာသတိတရား48ခုဟုတ်လားကဆုံလာမိနေညအဲ့ဒါလည်းညပဲနော်အေးအဲ့ဒီကဆုံလာမိနေညနှစ်ညရဲ့ကြားမှာမြတ်စွာဘုရားနှစ်ပေါင်း၄၀နဲ့၅နှစ်တိတိနေထိုင်သွား
Sakari le tia ni le nha yi kyo toan. Hu na? Tia ki do mu de kasung la vi ni nha ye. Prini ban san do mu de kasung la vi ni nha ye. Hu na? Eri nha ni nha cha ma. Nha swa tia kyo ke de sakari ha. Di tai me ma ne a jang le mishi. Lu ni lu ki sve se ale mishi. Bu ni lu shop ye se ale mishi. Đi đánh vô thai thì đi đánh là mất số để đi về bộ nó. Thế là tao biết rồi, bây giờ thì các đồ là thay mà để tích chạy. Đã phải ác của đồ này vô cái để chạy ra. Tại sao thì các mất được ưu tiên đồ đi hả? Thế là dù à mát thần chế xì đệ. Thế là thay đệ, trong lên xì đệ chạy ra đồ đi hú. Chá quên, nà quên, chá chạy. Nế đệ càng là bia. Nế đệ càng mà hô phụ nó là ngay mạnh nha. Đi đi áo đi áo đi chân gì đi lụt đi áo yếp gồm đi áo yếp dì tùy bụ. Đi ta đủ ná lê lạc thàn thà lụt đi ná đi bụ dọc là nhạc. Ê là áo cụ bà xa xây thế mà có ngà cụ chạy tê xù đệ ra có ngà lì bà lạ. Thế cơ mà ý đi áo lạ. Thế cơ mà ý đi áo cụ lạ nà lạ hạ. Đi áo cụ chạy lụt lạ nà lạ lạ mà chạy phải nè lạ nà lạ lạ. Đi áo cụ chạy tê xù đệ tập bố hạ có ngà tập bố lạ xù đệ tập bố lạ. Ê đi con này tập bố lý đi bố bế bố ca lụt đi lô khổ này. Nó tại sao được gà mà lụt đi lô đi lụt mà lý bố đu ca đu nhan đu đi ba la lụt sạ gà đu đi bố nà quên chá. Hô lạ tại sao quên đi lụt nhan đoà bia nè thay gà lý mì đi lô bố lý mì gà nhớ đoà bia của cháu phụ đi bà đu đà ni bà hà đà ni đô tà gà ni hì đà ni sa chì đi hoa chà ni tô tà ni tì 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 nhan đà đu đà ba. Nếu được mà lưu được thêm nhiều đồng hồ tốt tác dụng nhất thầy à. Mà lưu ra đi em biết em mang ngàn lập nhận chủ nhìn lý miệng là xoá ngâu. Bà đà đi nhá yá thu đô yếc xin là lũng bù xuyên dung dì dì ngà xoá đầy mì thả đô. Đô ta ngà đi dạ chì phụ thầm nhạc nhu mẹ mẹ đêm tàn xin chì lên mì thả đô. Khi ta đi dạ lô kìa chú đề à lô cú đà chú đề à cú đề kê bên chì chung dì nây xoá thả đô. Nhất là cái tu yết sáu đề cụ, mình đi đâu có được mình cả món đề này. Thầy áp vô được sáu đề ha, để đi mà lấy chiếc vô đó là, mình đưa ra ni, thì mình đang chiu đề để thầy áp vô được sáu đề ha. Bị thầy chiu đề rồi là mang lu chiu ra, bị thầy chiu đề rồi là vào đấy mang lu chiu ra. Mình đưa ra ni mình đang chiu miệng công nhận là vị soạn đó, công nhận là vị soạn đó đó. Bà ta ni jaya du du ye sinh nè lung gu xuyên dung zi jing an xuân đầy mì thả đô. Sinh nè lung gu y chân zi rin nhìn bất zi. Đô ta ngà ni sa. Phải hãy yết đi áo đi xu ra lệ bà ạp dìa mà xa lù miya. Thì mẹ ta ạp dìa kênh nè. Nó lệ gà yu mà yu miya. Thì ta ni sa lò kì yên chú đề an lò gu đà chú đề an nà bà dung gu chê chung zi nè xuân thả đô. Chú đề an tì kếp xì rì rì phải hãy yết đi áo đi xu. Nó? Eri du, yi wa jang yi jin bu gu du di di wa jang tu sa ngang lo du gu to tan di na jaya cha jaya bhi gong yi. Ti tu ke du phya jin gu rong ya ya diya sa ka di gu. Na yu vip ma tang vip di la vip sha jaya bu gu du di. Di niya si vung si ka di ma tan ji ma ja va bhi swa la ka. Bu du ka du nyan du di pa lu miya swa phya ya diya lo gu cha ya kao ma di la. Hú la di ka yu ma yin ya. Các bạn mà lưu ý vào ngay sau đầu chi để được nhớ này. Giá soa bia yên bia sẽ ra đổi đi vụ chạy để được bình yếu lòng bia xì mê đủ trên là lên. Khả mạng gì nó? Hú lá. Đã dòng bây giờ được ưu nhân lưu đời mà gần đủ đi bà là lưu tiên á lưu đi ám nhé đi vụ. Nà dù quên ra ra. Hú lá. Đã dòng tiên á nà đây cụ nhân ta chém vô đó này nó. Tiên á chi tên nhà yên, bình ní văn sản đến nhà yên. Tì nhạc nè nhạc chá mạ biểu thả lê sạc á lì hạ ạc chàng ạ lê mì xì bạc kè tì mang tè nè xoan tà tì xì nì lì. Thả lì ụm mạy à mẹ nọ. Tì bì yè mạ lê chù lì mạ lông lù. Hù lạ. Sinh nè lông ngù y chàng lì lì con lông lù. Hù lạ. Đô tà gà lì ạc chì tì lì á lông kè nè. Nó. Bì rò bà lê. Thì tà lì ạc chù xì hoa gù lê phì thuan xì lì. Đi lưu không đi lưu ý tùy đi nè bí dụ nè sạc á lì hù chá quên chá mê lù. Quang nhau quang tà bí tín chìa bí đồ đi áo sẽ bí đồ nà chá yà nè nó. Thì hôm nay đi áo là bá lệ đồ. Bằng hú kà rà tâu đà. Lưu tà lì tùy chú mẹ trong bí áo. Lì bà hú bì nà.
ပြာတော်ဘုမဟောကြားသည်ကေမနာကြသည်ကေမပြာတော်ဘုမဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ရဲ့အမတန်အကျဉ်းကြီးနေတော်မူတဲ့မဟာကရုဏာကုန်ဒီတရားတရားတော်ဆုံးတည်တော်မူမြင်တော်မူတဲ့သဗ္ဗညုတဉာဏ်ဒီဟောတော်ပညာကုန်သူကရုဏာကုန်ပညာကုန်နှစ်ပါးစုံလုံးမြင်ပြီးတော်မူတဲ့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကိုယုံတည်မြတ်လို့ရှိကိုပူဇော်ကြအောင်သူ กรุณาดีตละหะระยะปัญญาปิโสตวิหะตะโมหะธัมมังปานนะมะระโลกะกะรุณโณนิทุกะตังกะติวิมุตตังกรุณาดีตละหะระยะมหากรุณาโรจิเอี้ยญะโลสิณะลุงนิชิโรมูหะวิทะโตปัญญาปิโสตวิหะตะโมหะธัมมังอะระหะตะเมดี ဟူသောအရာဝလင်းပြဝိဇာတိဟူသောမိုက်မောင်ကိုပေကွာတော်မူပြီးသာသောသန္တရမရလောကကလူလူနေပြမသတ္တဝါနန္ဒတို့၏ကြောင့်ဒီတန်တို့အလေးကလူပြုရာသူရီသောဆရာသခင်ဖြစ်တော်မူပါပေသာသောတတိဝိမုဒ္ဒံဒီဝမနုသာနိရယနှင့် ဒေတာတလေးဆန်လာရဲ့အချိန်ကတော့ကတိတို့မာလီသူတပြင်းကင်းတို့တော်မူပြီးသာသောဒုက္ကတံသတ္တဝါတို့ဟာညူမြောင်းသောမှန်သောသကားကောင်းမူသာမြတ်စွာဘုရားပေသာသောဘုရားသစ္စာလေးရဲ့တရားမြတ်ကိုလက်ပေါ်တင်သောပရမညာကဲ့သို့ပြတ်သားခြင်းနှင့်ပြင်းပြီးတဲ့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကိုမေယံတရားဟောပုဂ္ဂိုလ်တရားတာပုဂ္ဂိုလ်ကိုဆိုပြည့်ပြပရမမမှုယုံနံတပြားပြည့်ကြပါသောဘုရားတပည့်တော်တို့သည် โอนิโอนามากายวจีมโนชีวิตุงนิดอระปนามะภิญทุกขังอยู่โจละสงโมกาชิโกอุญญุปายิยัสวาเพยาสัตตารมีเบกวีธรรมมนุตตาโพธัตตะปะหุกาลาหนติ ဧကဝေတိသတိဝါစနာစေတမိတို့စတ္တရောဒီဘဂဝန္တော်ဣမိဓမ္မာဣတယာတို့သည်မနုဿာဘုဒ္ဒတလူဖြစ်သောသူအာဟုကာရာများသောကျူးကျူးရှိသည်ဟောတိဖြစ်ကုန်၏ပတမိစတ္တရောတို့ကျူတရားသည်ဟုဖြစ်ထုံးစေနိုင်တဲ့ဒီဝါသောတရားတို့သည်ကဘဂူရိသံသံဒီဝောတတ္တမသဝနံယောတိသောမနတိကာရော ဓမ္မနုဓမ္မပฏิပတ္တိဟောဒီလောကကြီးမှာလူသားတွေအတွက်ကျူတရားတွေကိုဖြစ်ထုံးစေနိုင်တဲ့တရားလေးပါရှိတယ်။အဲဒီတရားလေးပါကဘာတွေလဲဆိုရင်ဗဂူရိသံသေဝောတတ္တမသဝနံယောနိသောမနတိကာရောဓမ္မနုဓမ္မပฏิပတ္တိတရားလေးပါဒီတရားလေးပါကိုမာတိကာနေထားပြီးတော့ပေးသပေါင်းသူတော်ကတို့ဒီကနေ့ညမှတ်သားကြရမယ်ဟုတ်လား ပထမတရားကပါလဲဆိုတော့သံဃာရိသတံတေဝသူတော်ကောင်းတို့အားမိဝဲပေါင်းတင်းခြင်းဒီ၎င်းသူတော်ကောင်းတွေကိုမိဝဲရှိကပေါင်းတင်းခြင်းဆိုတဲ့တရားဟာလူသားဖြစ်တဲ့တရားမှလို့ဦးရင်တို့တတိယအတွက်အင်မတန်အကျိုးကြီးစေတဲ့တရားတစ်ခုဟုတ်လားပထမသဝနံသူတော်ကောင်းတရားကို၌ယူကြည်ညိုကြခြင်းဒီ၎င်း သူတော်ကောင်းတရားတွေကိုမျက်စွာပြန်ဟောခဲ့တဲ့တရားတော်တွေလေးလာမှန်တာနှလုံးသွင်းဆင်ခြင်ပြီးတော့နေရတာလေးပဲလူသားတွေအတွက်အင်မတန်အကျိုးကြီးစေတဲ့တရားတစ်ခုဖြစ်တယ်တဲ့နှမျိုးကြည့်ပါဦးနော်ယောနိသာမနတိကာရောယောနိသာကုသိုလ်ဖြစ်ခြင်းရဲ့ကြောင့်အပြင်မနတိကာရောနှလုံးသွင်းဆင်ခြင်ခြင်းဒီ၎င်းကုသိုလ်ဖြစ်အောင်မိမိရဲ့စိတ်ကို တင့်တင့်မြုပ်ပတ်မှန်ကန်စွာနှလုံးသွင်းဆင်ခြင်ခြင်းဆိုတဲ့ယောနိသောမနတိကာရတရားဟာလည်းပဲလူသားတွေအတွက်အကျိုးကျေးဇူးကြီးတဲ့တရားတစ်မျိုးပဲတဲ့သုံးမျိုးရှိသွားပြီနော်ဗာဂူရိနာသံဒီဝောတတ္တမသဝနာယောနိသောမနတိကာရောဓမ္မနုဓမ္မပฏิပတ္တိဓမ္မနုဓမ္မပฏิပတ္တိသောဂုတရတရားကိုပါအလေးဟောစွာသော သီလသမာဓိပညာဆိုတဲ့အကျင့်တရားတွေကိုကျင့်သုံးရခြင်းဒီ၎င်းလောကုတ္တရာတရား၅ပါးကိုရရှိနိုင်တဲ့လောကုတ္တရာတရား၅ပါးရဲ့အကြောင်းဖြစ်တဲ့
thì là tâm anh ấy nhà cô chín đâu nhà gì ấy lu suy ra được tâm anh ấy tâm anh bị đi bắt đi nhà đó chín cô chín đâu nhà chín đi đủ đa đủ ở đâu sao đủ đa nhà cô chú chín chú nhà đấy thì ai bên nhiêu này đi nhiêu thì đó chú chín chú nhà soạn khăn ra lu ra được bốc bùi chú chín soạn bao nhiêu chén ăn lu ra được bốc bùi ở đâu thì đi ăn đi vào ngủ xí lên đi ra mà ta ra nhà mình ô la thì bên mà đi ăn là vào đây này tôi đã vào đi ngủ bao đêm thì về chiên tôi đã vào ngủ rồi đi ăn mà để luôn luôn ha tôi đã vào đây đi gì ăn đủ là nó để cái mày nhỉ tôi đã vào nhà anh nhà đi cùng nhà xóa đi ăn đi tận đi đi mà nhà đi ngồi thả vào con nào đâu đi con nào nhiều đấy con nào chen đấy ta tu la vong yên lạc nà lu su mà gong nà đi lu đi mà gong nà đi nhô đi mà gong nà đi gu chen đi ta tu yếu mà yên lạc nà lu su đi nà ari mà tu la vong yên lạc nà đi gu miu miu kya đi uzen u yên sĩ thế mà bê ta đu bồ đi ta khá lên mà ta lu lu em u ong thi đi mi mi li miu chi tu la vong su lu chi nhé karu nà ye chien nhà ye nà ba nè kì lu mà tu la vong lu kyo lu ya nó để cái mày nhỉ, tôi đã không biết gì về cô, cô nhà đi biểu này, chế biến này mà số lục, nó lâu nên biểu mày, không là, cái lúc này, cái nhà này, chỉ là bán này chỉ được gì đó, tôi đã không được biểu nhỉ, cái lúc này tôi đã đi lên đá này rồi, nó, cái đá trên đá trên trên, cái lâu đá trên này được, không là, à lâu cô không gì gì này, mà không nào lâu quá, chỉ mà biết gì gì mà không nào thì cô cha mày, không là. Ấy là lúc nào cũng là xì ăn nhá, bây giờ bà này nhìn nhà xì ăn này, thằng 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 đi ăn nhá, thế chú lưu đi hà đi, cái nào trên này là lúc nào là xì đi, đủ đó, mama thằng thằng nào đây là nhìn nhà già rồi, ăn này đi nhá, tại sao lưu đi u công đâu công đi nhìn đi, để lưu có công lưu nhà mình chú ra rồi lưu đi là nào, mình đi luôn, chú như này đó là công là mà công luôn, thế chú lưu đi già rồi. Nhân viên nhà đó tới chi để bê đu có ông lưu yam để xua lên tì đi đã bị mẹ cái lưu nam chi hầu lắm tất cả những anh em xin chi em lưu kỳ nhà nga chi bì đâu cái lưu nam chi để bố bùi chia đâu để bê chết sợt tê tê cọc chết tê tê bố dù si hoa bố bê u đê bì đâu lưu tòa đâu em lưu nhu nga bố bì đâu đâu anh em chi đi hầu lắm em bay nhà tất cả mimi đâu bằng lên sân bê đu bùi yu yên nha mà thì chân để chế bộ ngũ đi bì đồ dưới đây này được bây giờ chế nó được ai mày nhỉ bà lẽ từ nay ấy tiền nhà ấy từ nay trên này là lúc nào xí à bé mà mang cái ngàn chế chế tiền nhà bây giờ đã lên này cho anh em tiền nhà xí à này không biết là thì ở đây từ nay này tiền nhà ví dụ để đi à mà nó nhớ cho anh bây giờ bì để bộ ngũ xí này mà mày bây giờ từ nay chỉ để đủ xí thế nào lâu nhận tiền nhà chỉ để lưu đấy, chỉ. Ta cho nhớ cho anh bây giờ, cứ chỉ mà nó nhớ cho anh bây giờ, tất đồ tiền nhà chỉ để tôi cho nhớ cho anh bây giờ, bao tiền sơ sản bù số là được, khi này mà là, khi này mà. Thà bây giờ nhớ cho anh bây giờ, tôi nhận tiền rồi đi ngang, ngã thế này cũng ra rồi về, tiền nhà thì ở là thế này về được, đây đi vào sân là đi mà mát chiếc cái bún ăn, mát chiếc cái đấy nó, thì đã cho nhớ cho anh bây giờ tiền rồi đi, bao tiền sơ sản nhận đi về đây. Cái lúc nào mình nhận ra bao giờ ở chỗ thì giáo trường của em nhớ mà bây giờ cố bao đêm đi về nhà mới giáo phụ là không đi không là ừ đi đâu thì nhớ rồi bao đêm bố xuống đằng rồi con tôi mà bao đêm đi nè cái bên này được cái nơi đi nào để tham gia bên nào mà được tôi đó lên đi cố em bao nhiêu tiền mà xây con nơi đâu mà xây được nhiều nhiều tiền xây được nhiều đi đâu luôn nhiều đi của em về duy trì bây giờ bao đêm nhà mình đi tham nhiều đấy mà lúc em về duy trì đi đấy luôn nào để nhà không là ở đây luôn luôn nhiều điều bảo vệ nhà thì mình biết được là bạn đâu là nhiều điều gì mà nhà gì cũng là nhà gì đấy tôi đã bảo vệ bảo nhà thì tôi đã bảo vệ đi cứu bị rồi gần mà lúc đấy nó như bảo hòa xem ra xa ra già già như mà là này mình cũng là tại vì tôi đã bảo vệ bảo nhà thì nhiều điều gì nhà gì vậy này thì giờ này cũng giống nhà đang chuyện này xem mà tôi yêu mà vô bảo vệ nhà thì à thì nhiều điều gì nhà gì số yêu này đi không là cái anh mày nhỉ? Ừ, nếu mà bây giờ lên cái xe nó nạp vô lên cái đi bên đó chả vui này. Mấy con suy con tôi đâu có ngủ bóng nhà chứ hả? Chú đi chơi với bì đi luôn.
xin anh đã đặt ở đâu xin anh biết được giá trị của quan sát này đi. Ở đây mà giá trị của xin ta anh đã đi đâu mà biết được? Bị công suy công tu ra công vụ bảo thế này anh nhỉ? Chú thế anh tôi biết được rồi, đi đâu mà biết được anh đi? Chú thế anh cô luôn biết được. Tại sao chúng ta nhận chỉ biết được biết là nó? Ừ, đã trong một đôi mắt của con thấy anh nhìn giá mẹ chú thấy anh cô ông nhớ này mà là nhớ này mà ta vì đi qua tâm đi ta ta vì cô biết ta đang đau khổ ta đang đau tâm mà mình nhà nhà đi yêu một đi nào ba đi yêu thì cả đời đi chú cả đời đi yêu vợ qua nhà ba đi đi nhà con nhà đi nhà thì cái máy đi nhà là ừ, đây chỉ là những cái đời phụ chỉ đi đã gây đi qua Maharaja ta vì ngồi đi tâm mà mơ ta nam nên nghe đi ba li đi na ta bị bảo đề ngầm mồ đi về đi mình đang con này sẽ con nó đâu mong chi để lưu số ra để tất cả lòng đi bao nay ra ra này ai đi tất cả lòng đi bao nay ra để chi cái cả cố cố song song này đi đi không là được bao nhiêu ê tu yếu mà này cả rồi chi mong nhau xóa mong nên đồ để về cố được ba chú đi à mà bất chi thôn này nghe biển chú mê đi cố đâu nhà gì chi đồ ăn gì ta cho tôi là ông là cái chuyện lâu đi bao nhiêu là nên đâu mà ta khai đi mà lùng lâu quá để đồ xì đi đi, hả? Ta vì đi qua tâm an đi đan tâm đi cũng biết tâm đâu, ta đi an tâm mà bị nhà nhà đi ông hồ đi nạp ba bì ông, ta vì đi qua tôi là ông luôn để ta đi, tâm an đi ta không bỏ xin đuôi mi quay lại, ta vì cũng biết tâm đâu tôi là ông luôn để phòng tiền nhân của chúa ra ở đâu vậy. Bất đan bất đan mà mình nhà nhà, tu la vong ngũ bao tiền sẽ thành được nhà, tu la vong địa ngũ ti nhà cha nhà mẹ nhà đi si lo, đi yo ho đi na ba bi yo, đi yo ho đi nhà chân ho đi nhà si đi chi, na ba bi yo show nhà ho đi nhà si đi ho đi chi, tu la vong ngũ bao nhà chi, mẹ phải cho mẹ show tu la lòng mà chi. Nói là anh bày nhạc ta sẵn ra chi gì à mà đủ lấy cái giá hô lắm thì mình cái giá mà chú mà làm nhạc mà la lụ hoặc là làm ra lụ hàm yêu dù nhìn sẵn ra là thật vô chi để nó xôn ra ra là thật vô chi tôi đó không có bóng nhạc là ác lụ ta thấy em chứ gì à mà đủ lâu mà chú mà chi này mũ em nhạc lấy chi lâu mà chú nhạc này mũ nhìn nhạc mũ bế trên này thế bây giờ anh yêu nó nhiệt đề số là nhiệt nhà đa gu lệ tiêu này đấy, nhiệt nhà đa gu lệ tiêu này, phụ đề một lá, thì đã giải quyết được. Thì cái nào đó thì biết thì biết thì có chi tiền để làm mà, từ đó bảo của bảo bên như áp chiết, nhiệt nhà đó giờ này phụ gu đi, từ yếu quá của bảo bên như áp chiết, nhiệt nề đi rồi, nhiệt lâu quá mới chỉ về để xuống bộ nó giờ này phụ gu, phụ lá, nhà gì chỉ, thì mà luôn luôn nghe đi có gì nghe bị rồi cũng được, chi tiền thì phụ gu yếu nhà này. Giá cho bây giờ lấy thầy cả lý Đảm mạ rú chi yà tàm lý chùi Khôn hình đi tàm lý này dạng đạp chết Hù lạ Ê đi tàm lý đi gà tu cháu hù tu cháu mẹ tòa là Ê là đi nền sức mùa ra dạy cao này được chết Hù lạ Ủa chân đục Thì mẹ cho bây giờ chỉ có lòng nhà chi Phải áo chú gục bà này đồng ngay để lý chi nế Thầm hòa đất tính khe ca là đúng là Phải áo lòng nhà đam mê gặp chú đấy tu mì ra, hiểu không? Thế anh nói như thế này cả, tu mì ra, ai đi tu mì ra, xin nhận đi cả. Xin đi này cũng chuẩn bị được, vậy thì anh chịu rồi, sao mình nhìn đi xa đấy? Nào đâu có chuyện đâu, đi bên nào biết thua biết chuyện, cố làm như thế cả. Làm cái lịch trình này, các bạn nên cả là bắt ra các bạn mà cố làm mà được, mì ra đấy, thế anh chỉ định mì được. Giá đi sẽ cả bạn ấy mì ra, giá đi rồi là có người nhau lên để kia là mì gì bộ mặt nhân cha bộ mình lôi hết rồi. Mà nên ra ngang của giá đi được khỏi đấy nó Hâu lá Phở là đến đi ngang nguyên vụ mà lưu yên được Mà nên ra ngang của giá đi được khỏi Mùi là đến tất cả hoạt tế vụ mà lưu yên được Mà nên ra ngang của giá đi được khỏi Hâu lá Thì đó phải áp lòng là nằm mê gì đi Họ ta phải áp chế mẹ phải áp nhu gì đi Thế chính nhìn mà phải áp chế mẹ phải áp nhu nè phải áp Anh lâu nè phải áp lê á đi Thế chứ mà phải áp lòng của tất cả tỷ đi Thế thì đó phải áp lòng kia để tự mê ta nè lúc trước xin đồng ngài tăng nghe nhìn chiếc khe để mấy cái lũ lên số là gì, nè, ở đây mấy cái lũ lên là sinh ra đấy, chỉ ra, anh tăng nghe nhìn lũ mì là hà lý, khu vực tây quê bây giờ ra mấy nhìn đẹp gì giống đấy, nào để xây mà lại mấy khổ lắm mà luôn, mì ra để phải áp chế ôm đi, chỉ đó anh tu này đồ lên lại bây giờ, vô chi vô nghiệp chưa bây giờ, tu về để về không bây giờ, tu này bao nhiêu nhà nhà đâu, anh được nhà gì chưa xin mà về, tu phải áp chế nhà nhà nào đó, nên giống xin mà về.
Ấn đủ nhiều linh chạy của lý tu đô lô có mẹ nó. Ấn là tu lê tu yê xí đẹp xí đề ngũ ạ cung lông xong bì rồi. Thế á lông xí đề ní mô đà đô lê ngũ lãi tòa là. Lãi tòa bì rồi tu hoa yô bì rồi chạy tí vượt. Chạy tí vượt bì rồi đề á lý tu cú ra chạy. Ấn đủ chạy nì nhìn nè, chạy tí vô hoa bì rồi nì nhìn nè. Tân xú chạy nào bà phía đông xô lạ. Ấn đủ phía lông tình yên tu nì nè nì à nà gù lý. Ấn chạy xa lý tạ mà câu nè. Sức đẹp mà cao nè, dân đi là bà giáo là đại đủ sụ nè. Hậu là, giáo là đại khá chân rồi. Tô lên mà lưu ngà lấy tích xí ra, bụng đó bóng đầy à tên này ngà lấy tích mì xí rồi. Chứ khu nà rồi mà mê ngà dân đi đi hả đi. Thế à lâu dân đi là nhân quyền mà đất khá đất khá tỏa bì rồi. Ê đi dân đi, sức đẹp mà cao nè, dân đi nè, có tỏa bì rồi. Sẽ khá nhớ là. Nó, Ê đi lưu sẽ khá nhớ như là thêm mê yên mì mù chết là. Chỉ là nó nấu đồ bán chết đồ mà xuống. Tu yên mà có nè sinh ra tà bố đi hả? Cú sẽ là. Nó. Ê đi lúc cú sẽ là yên sinh ra đi hả lấy. Tà chi bì nè bèo mây là đi. Ngã bông thâu đẹp tâm mây yên hả? Ngã bông sổ nè nà bế. Nó được ai mây nhạc. Tâm mây yên bù yên mà rồi ngã bông nè bà bù mà bà bù. Đã bì mẹ bà bù thâu đầy đủ ngã bông nè nà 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 Tâm mãn yuê yên bù yên mà sơ sâu xìa mà xì bì mê lù. Ngã bông cụ thúc thà lê ạ khá mà lò ế đi tâm mãn yuê tì lê bê sơ sâu xìa chết bò. Tại chẳng tụi đó hóng nhì đi là tụi yếu mà nè bóng tên nhà nhé hả. Lá sâu tất khá mà thoát là lê lạ lù bê để tự chi bì nè sâu dụng tụi hòa mê. Đúng nghe đi tự kì thái mê nó. Ê, tụi đi yên tà bố hòa tụ cung cụ imi đàn nhé tà bố chì. Cụ lê mê đi mê gàn tụ lê ngà khi là lê chết bê hà dì vê chê gong gong nè phía lòng nà gù chinh gà khi là lô. Mane, khu ba lê, sĩ đất đi, ghi vi nè, chê sĩ là lê, phóng biển. Nào xuống bù lưu kia là lô sơ lô. Ê đi chết bê yên nào gù lạy thoa. Lạy thoa bì lô nào đô, ê đi chết bê nè lê chá sĩ bóng lù mê à lô, sĩ đất đi, chết bê bì lô. Lũ thoa thoa là lê. Ê đi lô lũ thoa thoa lô, lũ bô hoa mà tụ mê nè, đù đù nê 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 Nào đó, giết thầm mạng lâu lâu chết toàn. Ý lấy, chí vi nè bạc kết toàn, sâu yêu toàn, bia sĩ toàn. Ê đi lâu đến bia sĩ lô, ám nhá rồi. Bên ngu mà có nè, sức thật đi, xí nì lệ thế mà, giết đi ra nè, bóng mì rồi đi, xa rú lì mà có nà đi gặp chết toàn. Ê là chân đi rồi, mà nè giả có nà gặp bà lê sổ rồi. Tu ẩm mì nè, giả gàm nhá bì rồi, giết mũ bì rồi, tu ẩm mì vô, tu gù lại ngân tay nhận đi lê. Bê tay nhìn. Thầy áo lâu cũng mì mì rồi, nhà hát là chết trên phố cụ. Đủ yếu mà đi yếu này bao mì ra này bảo hoa hẳn, cầm yếu người mẹ áo lâu chết tỏa này. Hậu lắm. Ê, ế là tu mì vô tâm mì vì sự đó, mà đúc gà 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 nhì thay đẹp đưa chả. Tì lên tì yếu, ủy dinh nghe chi cụ, cháu nhà là mẹ. Hậu lắm. Ê đi lâu này mẹ gà đô, bảo hoa đi, nhì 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 sâu nhì xa nhì. Ê là tu mì này lý tên chi này, cầm hoa đi. Tu ta này ở đây mà nhô này là. Đã bí mật chí nông à, tu đô hóng hụt đâm hút thá rè sít đạc lên à rò, tu tàn đàm à xe nọ kê nì rà lì rò, xì nì lì. Ê là lì gà lì bè mật nhìn mà xì xì lì mà lì. Nó lì gà yì mà yì nhạc. Ê, ế là đồ nè, ưu dân hụt nhá xoà bè xì, gô lò mẹ dì. Tại vì yù đà nhà nhà lù lò gà dì, ế trô tì gù giáo bì sô lò, tu gà bè mà bò chì lì rò sô lò. Tâm bông bì à rè mà, ế mật nàn chì rè ngá yì lì gòng bò chì lì rà lì. Hậu là? Ê đi ngá yì chì nì rò, tên nì rò. Lì gà lì rò nè. Lưu lê nên bì rò. Ê đi lưu lê khá nè tê gà lì nô là rò. Tì lì hà gù tù gà sà thêm bì rò. Ê đi ngá chì gà lạy. Ê đi tê gù lạy. Lạy rò ạ khá chè rò tì vô mạng bà nè lưu lê gà. Nhà xoà bè yè tì bì tà vò gà lì chì nì rò. Ô gò rò mạ phè yà kè rò mù bà lù. Ê đi lưu ô nhà nà rè. Nó. Ê đi lưu gò rò mạ phè yà kè rò mù bà lù rè. Sà gà tà ngà chì gà chà rè. Chà rò tì gò rò mạ sù rè. Sà gà tà ngà tù nà lè mạ bè nè chà rè. Thà ngã yết chi nô ngã tăng nghe thế mê. Ngã yết bấy suy. Ồ ngã yết bấy suy. Phê á đồng chi nê mạ gù. Nó. Ê là nè bấy suy gù đoán sốt đê sê. Tu gù tu mù chi nê đê sê. Văn nê đê sê. Đà rì nô mù bì rô. Ê rì ngã dì hả. Tê sông đoà. Tê sông đoà là ưu dê nô bà nà tì bì mạ lì. Tu hà lù nê lì bì yam. Lì bì yam lạp chết. Đã chứ bì rồi tụi phía nhá yếu sinh này tên là trưa chồng. Nhớ xoá phía nhá gì cũng chán phần bì rồi tụi yếu là bạc. Cháu là rồi nhớ xoá phía nhá gì mà tâm lý vui bì rồi. Khôn nâng nên ta nế chỉ hắn làm chết. Hậu là gây mây nhạc. Ấy là thầm mà rút xí à mà trí xù bì rồi nóng cái gì mà thiên xa này. Ấy là tụi cụ tụi nhanh chô để tụi yếu bà hoa xa cháu ngủ. Câu cháu lý xuê chi là nhé.
tụi đâu ông này bao nhiêu lại chú gặp bé tu, không là, tụi ông mà này thì nên là tụi này đã gặp bé bù, tao bảo tụi nhà này mua lại cái mày nha, ê, đa dạng tụi đâu ông xù là, thì chỉ được thua nhà tụi này là này về, ai đi tụi số phụ đi gặp mimi của chú nhà ông, song song này thì, không là, đa dạng tụi đâu ông vừa bao nhiêu tiền đi. Nhà chị chú chị chú chị để lúc nhất mà bây giờ gặp chú kìa đó, không lắm. Đã chào chú chị chú đi ra để chết chú nhìn nhà này bố cụ đi năm bất đi. Tôi đã bảo ngủ, bảo nghe nhà này, không biết lắm. Bà bố đi là tăng đi mà tôi đã bảo ngủ bảo nghe mẹ và sát chá nhìn đi. Mà nếu bà bố đã đạt đủ chết đó, tôi hát bảo hữu cả làm nhà đó chú chị chú chị để hồn đi chứ gọi. Ý đi ý tôi bà gặp bố nào chào bà thầy kinh phía trên cổ làm nhà đi. Ima dama dhidana idhiyya dhidana romyaku Osa karuna shita hoja romuge bhavidati Arita Padma achyu chire dhya dhivale Tura gongu paumem niwe jen Hola Dutiya achyu miyare dhya gusabhiro dhwajame Bhaburi tatam deho tatam atavandam Padma Tavana Turaong Diya Gopcha Buna Vamya Aung Na Thong Nhi Di Lagaung Turaong Diya Ribu Nya Jitti Lila Me Padma Me Suza Me Hậu là Ấy đi Turaong Diya Gu Na Yu Chi Nyu Cha Chien Di Chu Chi Su Nya Si Di Du Diya Nhao Diya Thả là lấy bây Turaong Gu Bang Yen Turaong Diya Su Da Na Yu Chi Nyu Gu Nya Ji Khoa Na Si Dua Bi Hậu là Si Dua Bi Thả trong nhất là mẹ yên tía đồ đi của Na Yuya là hả? Thì mẹ đang chú chí đi Bị ta đưa yên sĩ thế mà xoay ra mẹ Thả trong chú chí đi thật đi Thả đi của sinh lạy ạ Tất đi nhà ngủ khi thôn sĩ lục Bị ta yên tía là hả? Thả trong chú chí đi ra mẹ Tất đi nhà ngủ khi thôn sĩ Bất đi đi ra đi, đi đoà đi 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 ra đi, xin lên đoà đi bộ hoa mà bị lưu đi ra, bị lưu chơi ra, bị lưu chơi ra, bị xù ra đi, nhà đi toa đi, tập hợp bao toa đi, không là, ai đi được đi nhà ngủ khi gì để tuổi già tuổi già nhà nhà là đi, chú chỉ chú em đàn chị, không là để mày nhỉ, đi, tuổi già nhà yêu chơi ăn chơi, sai sai đi để xây đi ha, xin chỉ toa đi, nó để cái mày nhỉ, phụ lão đi để xây đi ha, ai chơi toa đi, sư thúy đi để xây đi ha, xin lên toa đi. Tiyama eri iji duiga si gu si ni ni Hau na dega yung bai miya Tiyama eri iji duiga si ni no dega yung bai miya Eee, ena gu tiyan ye tango gu na le biro Ti tiyan gu tango ta biro Nyaji ti Gara maru uji no dibe Nyaji ma lila tango la Lila yame, lila yame, hau na Eri du lila ba miya lu si ni Oh, tiyan su na Kekhe si ni lo gu ishan si ni Tekhe ju si ni de su na Hu gu lai ba le lấy khăn là mày xem gì là, không lắm. Ta trong tiếng anh ấy chú chỉ du đi cùng nhà soạn khăn là bu để du đi hà đi. Tiếng anh đồ bu, tiếng bu tha lu số nọ. Bây giờ nhà soạn bây giờ xin cô làm nhà chị để thế cả. Karena bani sura punaji để làm gì, hả? Ấy thì karena bani sura punaji. Thế nên chả đó, tu bây giờ tu cái lịch sử gì, quỷ ta đi đi mà đi là. Thế nên là tu nói sao thôi vậy nè. Pengi yang di sore pengunaji ni tu, tu dia kajar. Adi karena bali pengunaji kan, pengi yang di pengunaji umi, sih pengap yang ada tu. Kaya yang orang madi kap yang ada mah. Adi apa jual tu sor, sih ni dia yang orang madu belu lumiu lu, yang orang maya ni ambil ni ada ini tu belau si deh tu, tengkar mami deh. Sulu raga yang orang mah berdua lumiu lu pencen leh lu mira, mira bungaji ka baju lu tu, ngah berdua lu leh lu, yang orang mah berdua lu leh lu, ngah belau aji dua si dia lu mulu, yang orang mah belau kenyang aji dia tu ti naik mana, tegas saja yang orang mah ya kenyang ada ingat tu ti naik kenyang ngah mah si baru, sudah leh no dekai mainnya, hula. Yang soal dia ye, ini itu ini cuma belau si dia tu ti naik naik soal tu mah si bahul. Tadi tu jual hukum nanti ah oh tuan, ah cium lagi lah, jangan guna mahu cium lagi lah, jangan guna mahu mama ganga cium naik naik ni ni, apa si bahul? Oh lamnya mino,
ရဲစွာဘုရားကိုတိတိကျကျပြည့်စုံစုံချီးကျူးနိုင်တဲ့အစွန်လူတိုင်းမှာရှိနိုင်မှာမလားရှိနိုင်ဘူးဘုရားတော်ရဲ့ဂုံကိုလေဘုရားတော်ကဒီပြန်ပါစကားမှမပြောဘဲနဲ့တကဘာလုံးတီအောင်ပြောတော်တယ်ပဲမကုန်နိုင်ဘူးတဲ့ဘုရားရဲ့အကြည့်လေးဆိုတာအဲ့လောက်ကြီးတယ်ဟုတ်လားအေးအဲ့ဒီလိုပြောတဲ့အခါကျတော့တကိယာဒီဗုဒ္ဓကြီးကိုကာနပါဠိဗုဒ္ဓကြီးကရှင်ဂျာဟောရမကိုသင်ပါကြောင့်ဒီလောက်ကြီ
Mẹ xua phía yế xa khá rô ni yế khô yi dùi gù ngá chế thúc dạ. Thế gà mát ưu chinh đùi. Tê á yế xoan tát đi. Tê á yế tát đồ hòa rì gù kông xì bông lì gù xin xa mì ọng được đá rì gù chinh đùi gió dạ. Thúc đá. Mẹ xua phía yế tê á xa khá rô yế yi dùi bật chết gió dạ thế. Ngá chết gió dạ. Ê đi mà ngá gió được rồi. Xin nè. Mẹ xua phía yế tê á xa khá rô rì gù. Nà yu bú lẹ bú bú hà lẹ. Sá ngó ạ tàu con gù vã lẹ ông sá thà lẹ lưu đê áp đi. Mà con lẹ sá sá lẹ gù mẹ tóc tà lô tà lưu miêu vế lẹ. Cú bà mạ lì tì con. Em nè con lẹ thô bà sì u ạ tà lẹ mê lì nè. Tì con lẹ sá sá lẹ gù vã ông lẹ ông sá thà lẹ bú bú hà. Tì chá mà con lẹ sá sá lẹ gù mẹ tóc tà lô tà lưu miêu. Thì ai ạ dạ lô lì gù là nhá dì chá mù thà mẹ sù yên. ကြာတော့ပညာရှိပါတယ်ဆိုတဲ့သမဏပြမဏယူဝါဒရေးရမှာကြီးကျယ်ပါတယ်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးရဲ့စကားတွေကိုလူမရှိတော့ဘူးတဲ့ကောင်းတာကပါလဲနေရာဝင်းယူထားတယ်ဟုတ်လားဒီမိုင်းမြားဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကသူဒါကြောင့်ကြီးယူတာပါတဲ့အစားကောင်းအတောက်ကောင်းကိုစားလိုက်ရလို့မကောင်းတာကိုမတောင်းတတော့သလိုမျိုးချင်းရဲ့ကြည်သွားဟုတ်လားဒီမိုင်းမြားနော်အဲ့ဒါပထမတစ်ချက်သူပြောလိုက်တယ် ဒုတိယသူမှာဆက်ပြောတယ်ဆိုတော့အိမတန်စာလုံးလို့သိနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာကြားရင်နဲ့နေထားတဲ့ကြားမုံစုတ်ကိုဘယ်နာလေးကပဲကြိုက်လိုက်ကြိုက်လိုက်တရားသာတမျိုးထပ်ပြီးတော့ဆွတ်စရာမလိုတော့အောင်သိကောင်းတဲ့အရာတာကိုတွေ့ဖို့တွေ့ဘယ်နာလေးကစားစားကောင်းမနေဘူးလားဘယ်နာလေးကစားစားနူးညံ့ပြီးတော့ချိုးအီမနေဘူးလားအေးအဲ့လိုပဲမြတ်စွာဘုရားရဲ့တရားစကားကိုဘယ်နာလေးကပဲနားထောင်လိုက်ရနားထောင်လိုက်ရ
say bay đi về chân ya phía yên ra đi. Em mẹ đang sinh ở đâu ngủ, nít đất xì để chi nu xì để ra trong tụi mẹ gọi bia của chi nu ra đi. Nè chê xì qua đi nó. Em bia mong dù bù xa yên em đi à mà. Thế cha yên là phía dưới em bình đu ông bê ni yên là xa xa chú y ni đu. Hô là. Em. Nào đất đi à. Em mẹ đang mùi chạy đi để xe đâm miên đi. Sơn đà gu nàng đà đô. Ở đây sơn đà gu nàng đà đô ngủ. Em yên là phía dưới gì. Chang a vệ chí, lega vệ chí. Bên hà vệ nan nan. Edison a gua, mui chang nè nan, bocha bay nè tù mu. Yes, hòa bia yé đi áo mali. Bên hà đi áo nát thong nát thong. Say nè luya tù chuyên yên chân yi chin, tất tà chin bù, bì gù bì đi. Bên hà chí bà bì đô. Tông yé chí bà bì. Ti áo gù nà gù nà đa si bù, hô la. E, sợ đu đa bà bì đô tù. Nà yoga bây giờ anh sẽ khai niệm để tụm mà đi à? Em biết là lấy mà để đắt đi để tâm an rồi vậy suy nghĩ của sanh này rồi yoga để tiêu bì được tất cả nhà cha toàn tự du miu. Thầy ở đi u đó tâm an rồi gì? Thầy ở đi u đó suy doan hả? Tất cả vấn đề đó các bị kỳ hoa của tê cha bông nhìn chân gì để? Đã cho tụm mà biết rồi bây giờ chỉ nhiều là bà đấy. Thầy ở đó u đi niệm mà bà này tụm mà bì này cái này suy này tụm mà bì này. No? Thì gặp mặt của chúng tôi là sinh ở lúc mà tôi gặp đi bí đi hoa đi xuống đây dấu gặp đi đi ra bao xin đi đến bộ lá xin đi đến đó xuống đi ngủ đi nhưng mà xin đi đến đó ế đi xuống đi ngủ xuống đây dấu gặp xuống đi ngủ thì ở đi ủ tổ xí gông hoa gông á chào kinh xì đi ta chào đi bí á đồ gù phô sát đồ ngủ đi mẹ xoá phía gù tu im đàn chi như hoa đi ủ bà mẹ chết xí tòa bì đồ đi chết xí tòa bì đau số của mà tu ba điều này đồng số, con người anh nghĩ anh đẹp bu, áo quần đẹp thì anh đẹp bu, thấy đồ anh bị đồ mồ ba nó đẹp bu, ai bị đồ sa lông mất đi thì đẹp thì đẹp thì nhau, nó, chỉ cần lấy chú ý này cho chú ý làm gì, chỉ cần lấy sa này cho tao làm gì, cái gì gặp bề mặt nó đẹp thì đẹp đủ nhau, cha nhiều ngã ba đẹp chỉ dùng để chỉ cần giữ gì của giáo đồ,
đi mà gì u hoa lên ăn tao đi xây bi đồ chu đi ai lấy gì đấy xa lấy gì hiểu đã ai đi đâu nhiều về để bảo bảo tao này đi u đâu thấy chân gì đi đấy mà nhiều nhiều đâu biết tao này đi u nhiều về bài bi đâu sau lần đó là đi ra rồi tất cả hòa bu không đi được nhớ qua bây giờ đi ra rồi đi em đang chỉ về ai chân để gì cái gì được thôi xa u lấy gì gì đấy bù lao mù lên đi chăn gì đi, ta làm nhất là bây giờ tụi đây bị nó chín nhụy mà đi, đi được thế nào rồi vậy, gì tụi bên này chết tụi nhau toàn rồi, ai chết nhau toàn, nó đừng có làm mao được, ta đi cũng phải bị ông phải ăn nó, ta cho ăn luôn gì tụi đi để bị rồi để thế nào rồi đi bố, cha quên na quên cha rồi sao, anh nhà gì chú chỉ chú đi bố, chết thôi gì, không đã, đi ta cho đi, anh chỉ nói anh có đủ mà đi rồi mà. Sau đó các bà mẹ đã nói gì? Tiếng nói của nam yêu biểu, bây giờ các lại tham ăn yêu biểu, mà tiếng nói này các chú gái yêu niệm mà không nó, đến đây tiếng nói này cũng yêu nhau đấy. Thì mình sẽ giao lưu tiếng nói nhiều. Tất cả những cái đó là đấy, hoặc là cái gì cũng là niệm nhau đấy, nên sinh ra một phê này, cái tên nam này biểu yêu nhau đấy, không đó. Ai đi đôi yêu mình sinh ra cái nam này mình đã vô lên mình thì về cũng có một bộ bao về số lối gì này, yêu nhau đi yêu nhau. Thì bà hoa mà mẹ nhà phụ nhà mẹ giá gì ông nọ. Thầy đủ đi áo nà bì đồ sinh nè lên nà đông thầy bà giá gà lên yô. Có mong lên thầy bố bọc về sử dụng. Bì ra nè thầy bè nè nè bì yào mì đi. Nè bì yào thà nè thầy bè nè thê. Nà nè bì nè nè lù thầy đi chít đà gà tàu chà bì đi. Thầy yà lù thầy nè bù bà xin chà mì đi. Bì dì nụ đà nụ tố đà tù đà lù khô lì đi nụ đà bà bè sò bè hô đà. Thầy yà nà lè bù bù đi át đế xìa nó. Đáp ý mình nà lê vô lô lô lê nô, tiyá gù nà lê yà mê nô. Tiyá gù nà mê, bà sá gà lê yô mê, sinh nà lê vẹt phàm mạng sinh lạ mê, tà bố lê bọng mê. Ê đi đô chì mê xù yên, nếp chì nì đà mà lạ lù tà đi yà rà gà, nào chà ô mê, tiyá rù gù bà sinh ra mê thị. Tà bà thamá dù tiyá. Nào dù tiyá dù tiyá là bà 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 lúc bị gan nên vô đi bác sĩ mà để cho hắn đổi nét thì một chút bị đổ tiền vào để khám yêu mà, ai đi đổ tiền này, riêng ba cái này tiền của lấy mà chuyển tiền này bốc bùi đi ha, tiền đủ để anh em đủ lười lười ra mấy đấy, u bơ mà, chỉ rằng u nào để chuyển tiền này khi đó để học đi, khi đó anh em này chỉ rằng u cha em, ta chỉ rằng mấy lũ che chén đi từ lũ miêu về đấy, mà con u nào để gây bệnh nhỉ, ở đây nó lúc bị gan tiền của nam bị đổ thì bốc bao nhiêu nãy bây giờ đầu tiên anh chào lại đàn em, à, tôi chỉ nhung là phát tiền để đi học về, tôi bảo bây giờ đi học được bố, sang này này, không là, anh nói giờ hắn nói cái hồ lu bây giờ xí đi ông nó, nãy gì mà nãy tiền học hồ đấy, nãy tham gia gì cả để xí được số đấy, nó nãy gì cả để em đang chơi nhà nào bố, anh đi tiền học hồ nãy tham gia gì cả, nãy mà đi hồ để đi học, nãy cha em là cam yêu mà, tiền học được đi học được bố, sang này này. Khi yêu đến là ngồi nà lệ chuyên chiến này, khi yêu đến mô đẹp đủ đi. Khi yêu đoài này, đi bên khi yêu đến là ngồi cha nhé. Thà khi yêu đến là mê lụ, tu tí là đủ nhu mê đi. Tổng nhiên chi đoài bì nó. Thì giá gà đủ chân là nhá dì chê bì mà mê ta đủ. Nhá dì giá này mẹ giá không chú đoài giá, hốt là. Ý, đáu đi chê bà mê lụ chú. Ê lụ ní nè mẹ giá lụ chì nhé lê đi. Ê đi nét kì mà nê bì rộng. Tăng nghe nhiên chiên nhiên, tế áo hoa ta bà lên đá chiên nhiên, xuôi tuy nhiên nè, tế áo của cha toàn ngày mà. Bà nè út bà mà đủ tư lê sổ được. Nghe bóng chi bộ, nghe tăng nghe nhiên chiên nhiên, nghe đúng mà cháu nhà đi vụ biểu lấy kẻ cả bà xây thế mà, nhớ xây thế mà, nhiên là tư lưu miêu bế. Hốt là, ta chạm tế áo ngài ra để sổ lắm. Như sông bà mà đến, xây nè lông ngô y chân gì nè, tí nhẹ ngô chết thôn gì nè, chú chi ra đi vụ lâu nay nè. Bạn bè à mà lên về, mẹ nhà cô nhà cha đi thì chú chỉ du đi, chỉ gì đi, mà cao mu là cao này. Ta cho du đi à, chú chỉ du nhà trên này suy nghĩ, bà lo nhà mà về, tiền áo nhà đi đi áo, chú xa nhà mẹ, xa bì đi đi lại nhà mẹ, tiền áo đi nhà nhà lại nhà mẹ, mẹ nhà nhà mẹ, chú xa nhà mẹ, hộ cụ đã, đi. Ta cho du đi à, chú nhà gì cái bia đi, tiền áo nhà du chơi, hộ bì đã. Ta nhà mà nào mà nào tu đạo thì anh cũng đã yêu chi nhiều chiến số đến đây đi. Mà đâu ta cũng đã đạt đủ chiến đó bao nhiêu à? Và hữu ca làm nhà soạn đó chú chỉ du chỉ thì hồn đi chỉ coi. Ít đi tu bao nhiêu bốn đầu cháu ba thì nghe thấy anh chiến đi.
iman di dana idya di dana romjaku osa geruna sida hojaro muge babi di dega. จูเมียสีเนี่ยเตียบรรณบาสีนี่แหละบรรณบาสีบาบีตุรกองผู้บ้องเตมีเวชินตุรกองเตียผู้นายูจีญูจินหุล่ะอีตติยะเนี่ยอจูจีญูเมียเนี่ยเตียผู้ต้อจักมั้ยตาลีก็อิมตันเจอเสียก็ไม่โยนีตอมนาติกาโรโยนีตอกุตุเตียจีจีเยจาวาเพียงปนาติกาโรก้องสวาณลุงเตเซญญีนี่ละกอง กุตุผิดอ๋อเต็มๆเนี่ยบัดมังกรสวาณลุงเวญญ์สุดิโยนิโตมนติกาละติลูตาติอั่วอโจเมียะเตติยะเมียวเตยะหุล่ะบาผิดอ๋อสิ้นซาดาละเดกุตุผิดอ๋อนี่ได้บาผิดอ๋อเนี่ยกุตุผิดอ๋อสิ้นซาสิ้นญ์ญ์เนี่ยโยนิโตมนติกาละโยนิโตมนติกาละเยเนเตหะอิมตันเจริ กุตุผิดอ๋อสิ้นซาเย็นเด้โยนิโตมนติกาละอกุตุไม่ผิดอ๋อสิ้นซาเย็นเด้โยนิโตมนติกาละโลกรันเตียรีเนี่ยตุ้ยลาเด้อาคามาสิกะลุงกูอีเจียนอ๋อตบาวาจาจาสิ้นซาเด็ดเด้ซอเย็นเด้โยนิโตมนติกาละหุล่ะอกุตุผิดเสียอฉีรีเนี่ยจูรีเนี่ยอาคามาเด้อกุตุไม่ผิดอ๋อมิมิเยสิกกูติเต็ดมั่นๆก้าวเนกะตรีกะจี้พี่တော့อกุตุกูนี่ လမ်းစိုးကိုမောင်းလမ်းစိုးကိုရှောင်တယ်လို့ဆိုကြပါစို့ကောင်းတဲ့လမ်းမကောင်းတဲ့လမ်းရှိတယ်ဟုတ်လားမကောင်းတဲ့လမ်းကိုရှောင်ပြီးတော့ကောင်းတဲ့နေရာလေးကနေကွက်ပတ်ပြီးတော့မောင်းသွားတယ်လို့မျိုးဘယ်ပေါက်လားအေးမြတ်စွာဘုရားကအဲ့လိုမိန့်တာသိလားလမ်းစိုးကိုရှောင်ပြီးတော့လမ်းကောင်းကလေးကိုယူပြီးတော့သွားတယ်လို့မျိုးနော်အကုသိုလ်မဖြစ်အောင်ကုသိုလ်ဖြစ်အောင်စိတ်ကိုပြုပြင်းပြီးတော့စဉ်းစားတွေ
mika sung do chong de yadi, chondi do mê tì kara vê. Hola gai mai mia. Nadia kutu chi ong duya mê. Tama uzo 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 Uy bùa gà nông chan lu bùa bì gà nê lu bì dì à uy dì à mì chì ông đào mặt bì dì à mà dù lạy ngà xì lì bùa nê à yà nà rè bùa dì à lu nê à mì chì bù dù nê à phê bì dì xì dà bà lè nê à tù bù tù rà bà mà bà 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 lao bù lù mì chè nè tì nhẹ dè xì nô nè gà yù mà nhẹ hù là xì rà nà gù kàn dà nô xì rà nà gù à gù yà mà nô nè gà yù mà nhẹ gù xì rà nà rì gà gù yà à gù yà nô hù là เออแล้วฐานะเนี่ยปัดเสร็จไปแล้วจริงๆเนี่ยน้าเลยจริงๆตะคาลงมาดุริยเอาด้วยบุงเลยกูอุ้งเนี่ยก็อ่ําแย่อยู่ด่าเลยกูเยอะเจินน่ะหุล่ะตะคาจริงๆเนี่ยตะแกอธิบายอเมรันสีบัวยีสีโกสีบัวยีสีโกถ้าไม่ตุเซนซ่าเนี่ยปั้นสายหมู่เมียหมู่เมียหมู่ตึกเลจูซ่าเลยถ้าจากตุมาต่ายเนี่ยก้านเนี่ยชั้นเนี่ยวินเนี่ยนี่ไหนเนี่ยตะนี่เราตุ้ยแต่ไต่บอกว่านี่กระเบ้าว่านี่ไปแล้วตะเตียล้ําบอกกูตุล้ําไปแล้วงี้จีเนี
lê đại bi đó, ông cụ chú cha là. Bà má bác sĩ muốn nói là cái gì mà nhỉ? Thế mình bảo cái này cháu, nam mô chú cha là, nhưng mà tây san là, nhưng mà mà không cùng nó. Thà bây giờ tôi vậy, chỗ này tôi mình đi cả là, nó lâu ngày mà mình đi cả. Ồ, chị già, thà anh ấy dùng thiên nội nhà này, nó, cái này thiên nhà này nó. Ở đó đi tiếp bên hà, đi tiếp cái cháu của đi hà, mà chốt cái nông mà là tôi bảo đấy, số cái này về, hiểu không? Đi rồi này bạn này vui vui xa xa, ừ, đi đâu mà là tôi bảo được hết. Tiếp bên ông mà chết tôi này được, tiếp bên ông mà nào này cô này được, nếu chúng tôi chết, ý chân này chết tôi bị rồi, nó, hiểu không? Đi tiếp bên nhà sao này bên chị mẹ rồi này, đi vô bị ôm rồi, nó, đi bán con này bên rồi này, chân này đi vô bị ôm rồi, nó, hiểu không? Đi, ở đó tôi phần nào đấy các sao, tu mà Allah cái đi này, nó tin tiếp cái đi cả, hiểu không? Ê, ba mẹ cái đi, đi cái đi, bê về, chơi bê về, cứ nấu xong tu ba mẹ mà bê này nọ luôn, tu cái cháu cái đi chết đó rồi, đau mà nấu xong tu ba bê thay cái, thế nhau cái đi rồi bê thay cái, nó, ở đó đi đâu à, xin lỗi, ô, đúng không ạ? Tiếp bên thì bên luôn nha, tu nha, ở đó đâu cha, ông cha tôi ai vậy?
không sao chỉ lưu gì à con mình lấy đi tu sinh ra là nó ngã chồng ngã nếp bất tất để lưu đi đi ngã ấy cái đi mà đi xem mà gì thì ta sinh ra chỉ là này chồng mà chỉ lưu gì à con này hiểu lắm thì ấy cái này ấy cái đi này hiểu lắm đi cái này đi đi này đau xuống bà má bên này ngủ tay nâu cha rồi rồi thế nhau có đi này này nó đi lưu cha hiểu lắm thì ấy đi lưu sinh ra bị rồi ấy đi được gì cả tại ngã đi thì đi gì họ đi tiếp bền luôn ngã chuyện đâu bền ngay vậy xuống xa đi cùng hát đi theo thuê được mà phải đó mà tôi cha rồi mà cao một lại là anh bảy nhỉ tôi vậy xuống xa cùng tôi đi theo thuê được tôi cha rồi nếu dùng mình đang dùng được tôi cha mẹ suy nghĩ được tôi cha mẹ trên này mình nhớ quay được tôi cha mẹ hiểu đã ê cái là trên này mình đại ngang được tôi cha mẹ mà cao một lại không này đâu không nhớ xóa bia đi tôi vậy xuống xa đi cùng tôi bây giờ được tôi cha toàn là trên lỗ cả lỗ được tôi cha toàn là tôi yết phong mô tu chê yi chê đó là đã yam mô lu mẹ sọa bia gu phaya phaya chô bi đó khu ni bao ni thong ba ya chô ti đai ông mẹ sọa bia gu sik khu pu chô pat ta ni cha ya la mô la mẹ nu ni cha ya la tam mu tha ni cha ya la ai đó ai lu sik đai gele khanya lu chô lu ye na đông ba ma kain ni phọ khong ma he phaya lu ta lok yi lu ở đượ ma chê nai chi đi ông đó ane nu ngã mi ta chô đi sik chan ba ba si hô la ane nu ngã sui niu gele chan ba ba si hô la nhà đất đã xây nhà đủ rồi nó, ê ngay giờ có thể mà ngay nét bắt đầu nền đủ rồi ngay nét thiết sản nền đủ rồi, công đoàn hóa gì, nó, ai đi đủ rồi, cô ấy bảo mua chế bị rồi, cô ấy bán sản mua cô ấy xóa xóa đi rồi, anh luôn ở đó quỷ này mày nhà này mày suy nghĩ, cô lấy về, xin nhị mà đoạt bula, nhị đoạt đi, thầy à đâu có ở đó đâu yên là đủ rồi thầy à chỉ đoạt là, nó là cái mày nhỉ, thấy con này nó thấy con này nó. Ê, ế là bà con rồi. Chó ni tó, mà nè tì gà ra. Cú tù phía ông sinh ra là nó. Ê đi tù vẹn tì lạ phía ông sinh ra chi. Ô, xì nè gà nè mẹ là. Tích con nè. Tù mẹ ưu lúc hàm bì nè là tích con nè. Hô lắm. Tù mẹ ưu tà tà lào yết sơ tà mì xì hù. Tù mẹ ưu xin tà mù gù phía xì rè tù nhập. Tù chê ni mà gà nù chú bì à ngà yết xin tà mù lè. Nào xếp chết là nè lì. Sinh ra nè nó. Sinh ra nè nó. Tụi mẹ ấy bày sai mũ của nông xe yên hả ấy bày sai mũ để nông xe khai án nành đi. Thả đi thả đi cả tâm yếu nhà đi mà, hốt lắm. Ấy bày sai mũ của mà nông xe mà khai nhìn được tụi mẹ lấy về tụi mẹ bày sai mũ của nông xe khai nhìn mà hốt. Đã dạo mình đưa vào là gặp nhau đấy. Yên xí hữu giả hả lưu lên về đúng đi ạ ạ tập hề đi. Tụi mẹ yên xí hữu mà đề án hóa dù là hả ạ là đúng đi ạ ạ tập của tất. Nó là ngay mày mẹ. Thì tí là hữu ạ tụi lên xin nào đó. Dù yu gây mà mang gây bó mà đi đó mà. Dù mà nào sẽ bị bệnh, tây cao này thì sinh lý, đó. Ở đây sinh nhiều thì ở đây gì đối thì nhám nhám cảnh này, thì khi mình này sinh là tự nhiên là, tự nhiên là mà ngồi thu thiên địa này. Ta dòng nhớ cho mẹ là, tì la tì, tâm a lý thiên nhà đối với tì ya, đó. Ta dòng tì la tì nhị nhị này chủ nhật, xa a lô ye tì ya, hậu là cái gì mà mẹ? Ở lô lê sinh ra mẹ rồi, tì la sĩ chiến sĩ, tì la thiên chiến sĩ, bà bao bì bù là. Đã bác không phải được. Chớ ni đó, mất đề gà ra. Cú tụ thị ông sinh ra là nó. Ê, nó sinh ra ông. Bà hôn nà đi à. Ú, lưu yên lúc chết là đi. Nhi miệng đà đi. Thật đơn giả là đi. Tí nhận lũ đi. Đủ đồ hông nhi đi. Chí mong toàn là đi. Đà đi ngã mà giá bánh quên xí đi. Ngã mà đi dì tuy nhu xí đi. Đủ nà mẹ bì rồi. Nên nên lì rồi. Bà hôn nà yế ạ giá là đi. Nên lúc nhí sân bì rồi. Mà tỏa dạng mùn là. Thế nên là nên là thả lý nếp về chinh công đoàn về sử dụng của cô chinh hết dạy bà má chị đó xa mẹ tao mẹ chị mẹ nhìn mẹ cha mẹ cho mẹ xu mẹ thì lâu nè chinh công đoàn về thế này bà má nhìn ta là chị để được điều đúng mẹ hậu lắm ở đó thì chả lẽ gà nè bì rồi nhìn ta là chị là bộ nhà gì đó đoàn về sử dụng thế này bà má nà đề á bè cụ chí hút lệ chị thế bì rồi nè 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 chế bè nè con lô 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 tụi đoàn đi tay đông nghe là nó đúng không? Giáo sư đó chúng bây giờ cháu chúng nghe là này, không được, đó. Đã chẳng tôi đâu không nghĩ được tích chay được, thì cái tôi đâu không đi ăn uống tùy tòa gì, trên này đi ăn uống ngủ, so đa này, mà lù đó, ba chẳng được. Ở đây thì để con để nhà tôi mà xí đồ, ở đây thì tôi nghe mà bên này rồi, đó. Ở đây lâu thì phiền này gì để các bạn được uống nước mà xí u là, xí để xí để xí để đó. Đã chẳng bảo là bây giờ này mình đâu vậy, bảo là của xem miệng ông, chém miệng ông. Chẳng là tôi khỏi giá ông lúc đêm mù là đã bảo là đi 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 của bà khổ mấy chó đi đó mà đi gà ra cứ tôi phía ông quý là nó
ဒီနောက်အကုသိုလ်မဖြစ်အောင်တွေးဖို့မလိဒါလေးကိုလည်းဦးဇင်းတို့အကြောင်းအရာလေးတစ်ခုနဲ့ကပ်ပြောပြတယ်ဦးဇင်းတို့ကတ္တမမြတ်စွာဘုရားလက်ချက်တုံးကတတိကြီးတယောက်ရှိတယ်သိပ်ပြီးတော့စေတနာတရားတရားကောင်းတယ်တတိကြီးရဲ့နာမည်ကသူ့မင်္ဂလာနော်အိမတန်ကောင်းတဲ့မင်္ဂလာနဲ့ပြည့်စုံတဲ့တတိကြီးပေါ့ဟုတ်လားအဲ့ဒီတတိကြီးကလေမြတ်စွာဘုရားကိုကြည်ညိုနှုံးလို့ကျောင်းတော်တစ်ခုလုံးကိုရွှ
sâu nè tê tê gì hả đi nhu lê tòa yên nè nàm bê gà dê yá bò mà lưu tê yáu gà ếng yá nhé nè nà ế đi lưu gà bà lưu ếng yá đông sô lò tì u nè lô phá yí sâu nè à vô lô gió nè phú kê sô nè tên ngán lô gió nhá mà sô hô lá ế đi tên ngán phá yí sâu nè vô gù gó mì chô mì đô ếng yá dà bì mẹ chì đông tê chông gà bò nè chì bò wán nè phá gà bò nè ế đi chì bò wán nè phá mà sô nè lưu nè lá nà ế đây ếng yá gà tên ngán gù gó mì chô ếng yá chỉ bảo anh mà bà đi du nè, xuống đi du nè, ở đây là cái thế gì cả, rất cả lúc cái nền phật đoàn, ở đây là đi thà về à, bà phật đoàn rồi xong, ô nè mà ấy nè, nhà mà chỉ đâu mà để xuống đi cả du nè rồi xong, ta nhà mà chỉ sáng để du xem mình nè du nè, ta đi du lại thật, đó, du lên du về về đi nè mà du vào lúc ấy rồi, nhà mà du lúc sáng này rồi nè mà ấy bố, không là để anh mày nha. Thì lúc xa là là tu thì cái cuộc trao dư trong nhà mà hốt đến nhà mà lúc xa là tu xuống đi lưu về là bố thôi là thì cái lúc mà này là tu khô vậy nó bây giờ thì tu khô mà bà quý vị đâu khô là thì tinh ngang quý khô là à ôi thầy không phải tinh là đó là cái mình nha tại sao quý vị được giam phải bà sử dụng mà bà bố đi lý này ngã lý này mà bà là gì này lý là nhà dù mê bố đá bà là đi đây mà lý này ngã lý khai nhà đi đây mà bà già như thế lấy khai ra là nhà đâu mê này đi là thay ra nó là cái mày nha cô tôi cố bà quyết bị đâu cô này là nên ngang quyết bị đâu cô này là chỉ đâu mà tất đề là xong mà đúng này là không là ê anh đi đâu tới thế gì cả tất cả anh đi con đường của chị gái gì là điều này là nhân nào đâu mà nhân vui nó nhân nào đâu mà nhân này là bù đắp đi điều bị đâu vâng tất cả cô đúng không thế gì đó là gì đó anh đi tên ngang đi quan gì vâng thế gì mà chị chân tôi gặp biết gì gì để xử lý xử lý ngã u bất bất sát sát giao đó này cái ngay ở trong u tây gì à này đây là chi chế nhà nhục phải em biết anh sẽ đưa ra câu đề tôi bảo anh tôi gặp anh là bà lúc tới này xử lý tới chi chi này này đi vô đi mẹ bị xử lý này mi này tay con này chính tay là sao đi cùng mi lắm anh là tới chi chi ở đây là đi luôn để xử lý đi à mà nhiều à ô nhà con này tới chi cái này à ô nhà con này lúc đấy tôi gọi là à ô nhà con này hôm đó, ai làm cái thứ khác sinh viên vừa rồi, cái thứ gì sinh viên ông đâu đã đi ra ngoài được cái gì thì nó mổ, ai làm cái thứ gì cha này là ngoài được thoát ra luôn chứ, chỉ là cũng đã này không, không là chính trị thì không, mà mang vô cái thứ gì, hôm đó, nào đó cái gì mà cái mỹ chủ luôn là mình lục, ngoài chỉ là cái đã này không luôn là mình lục, ai đi luôn xuống đó, gì gì đó rồi, cái thứ bài này anh ngủ mỹ này chủ là không là chính chủ, ai làm cái thứ gì mà mình lục. Ấy đó đi tập hóa sinh ra này, đi tập thi gì của sinh sinh ông mà chỉ chế chú ra này là tập thi gì cả sinh sinh để mua nhà mà tiếc. Ấy đó tu miên lúa để nhà mà hậu lộ sinh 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 là này tu đi, tu miên lúa để nhà của phe sinh là tu thi ra lúa sinh sinh mà. Ấy là này tập thi gì lưu dụng này bao này, nó ấy đi tập hóa, bao bì nó đồ lên mì này, đi tập thi gì cả bao miên lúa rồi, tập thi gì miên lúa giống là đó đấy. Các ta bà nhé xóa bè à tà đến tông nè khá nà gù đi cháu nào chì gù tà thi dì mẹ nô dâu mẹ tà thi dì gà tù đò áo sổ dò chê nà dì cháu nè chì bì rò bè à tà đến tông nà lê chì bì rò tù gà mẹ nàm chô nè tà gù tì nà gù hô lá ế đi lùm chô là ế ế đi lùm hô bì ế sổ ế đi lù gà mái lê bù nò lì nhé xóa bè à xóa ngàn chóa nì đô ế đi khá nà gù đi tà nè huyên bì rò chị u đi nè công nhân quay để biết gì đi nè công chế gì đi bây giờ anh đi khán giả cũng đi đại cổ nè mà cháu nào cũng miên sốt lại nó anh đợi cái gì ha cô lúc cái nhà cháu nào miên lòng đây miên lòng đây gì là đi vào được miên lòng như vậy gì đấy à lúc già già tuổi anh đợi bây giờ tuổi già đi miên là ngày đi đi là sinh con nên miên là này cái gì của quan chỉ cái gì là ba tháng lâu đâu muốn số quan ta chỉ nuôi để miên là này sau đây là đi đi chơi là nhiều đấy nó lấy nhà lấy cổ quỳ bia lấy quen lên để tập xong nhau dạy để lấy ba mong thật để được số hậu là
ấy là bây giờ đi cả, thế thì dùm em dùng đó là bỏ, nó, ấy là này gì này đồ ăn bây giờ thế thì cứ đốt đi, hoàn toàn luôn rồi, không phải hoàn toàn rồi, thì là nguyên công chỉ là nhà sửa, không bây giờ sau này trong bây giờ là hoàn toàn sửa, anh biểu mày, ngài thì cái lúc thì trong là mình làm bù sôi, nào để tìm trong sau bây giờ tu bổ được khoan làm sỉ rồi, tu biểu không nghe nó. Cú cháu mì nào nghe được chưa? Ngã nấu thế cháu để chế sau bì đó, lùi ra mẹ khoe là ngã mà bố làm bì. Chỉ để cả sau đúng là ngã cú đồ già cái bì, không là? À cú để cả thế bì đó sau khoe trông đoan vậy. Bên này thì cái lúc mì mà làm muối sẽ sau lùi ra bao nhiêu? Nha. Ai là trong một cú đồ sắp bài khoe tu là được chưa? Ngã là cái mong khát đó, đi đâu biểu được? Ê là ba con rồi. Cho nên đó mình đi cả ra. À cú đồ chỉ xin ở đây chỗ này là cú. Anh cứ đâu mà biết ông cha phàm bi đó tuổi đó là, hiểu đã? Hay là anh ấy làm sao đi vậy? Ai đi đâu cả, ai đi xin nhà người đó, tu sĩ đang chờ rồi, chờ. Tới thế giới xin nhà lúc nào mà tới thế giới gặp nhau bây giờ bao lâu đi? Đã bao mong khát. Ai đi gặp bác sĩ lâu đông chưa đó, ngã đó hồi đi tới thế giới, tâm mà mới đi tới thế giới đó xin nhà đó, rồi đi tới thế giới ngã tâm mới. Ai là anh? Tới khu đó khu đó bao nhiêu mà tới thế giới của tâm mới xong bây giờ, ở quê thế mà đẹp nhau phu là. Hold on. Anyone that he got good to give you, that's what he has shouted. Do I be not home? That's what he has. The video is the body who do the hour, connecting shoot it. No idea, China, who connecting shed day, a who connecting me that day. A good Ghana good in John Dyke, who be sure that any do a chip at him out of here. But how young the video would be not holding it to the video of the day? Ai là cái gì đó cứ kêu để cứ đồ công cụ để cứ bà ra đó, ai là cái gì đó cứ mâu này để đồ xem bây mà để thấy à, đồ ai đồ kêu thế đấy, ai đi đồ lên kêu này giờ cứ lùm nhau kêu đó, đã lấy ông đồ chả đó, hổ là, chỉ ra, thì lâu chỉ chờ để tu lo vào ngủ mà bị ma mị đó, thì khi lúc đó mà đông mày đó, mà không có nên quay đâu mà về, ai là này cháu cháu là này này, thì đi chỉ có ngủ ở số một mà bị đó tu cứ khai à, bên đây. Thế chứ vậy chị em mà ai cũng biết con bà này cháu là gì nó, ai đó đâu con gì nó lấy cháu làm mà về, không là được ai mà nhỉ? Ai còn đi na gì đi cô đơn à bà đun na gì đi, cha bu đã đi cả thằng đi cha bu đã, ai còn đi na gì đi cô đơn à bà đun na gì đi, cô đơn em biết phải đâu bu bu bu, ai còn đi na em biết mà tôi chỉ biết gì đi, ông nhà đi, mà nên nói được ai mà nhỉ? À bà đun na gì đi. A da do ma gong ne bu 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 da do na gong de nhien zi ni ong nai ya yi. Ho, ma gong na gu gong na ne nai yu da. Thế gái yu bay nha, hô la? Lu lu ma nhien ne no, gong ne da bo ma gong ne da bo lu da bo li bu quen nhien ya me, hô la? Gong ne da da bo ga ma gong ne da da bo gu nai yu da. Hú lu ye gong ma hú lu chi yin gu yau dua mi. Nói thế gái yu bay nha. Eri ma du gong ma no da thi yi ga. Gái yi mi mu ga khun lu ba hee. Mấy bà biết được ngã của ai đổ lâu từ lâu nào, mà mấy miền nào thì không mất đồng miền ngủ đấy. Ai đi đâu mà tự cố à biểu đấy, trên đầu dây bộ mà ai đi đâu tự cố đi cả, đi đâu mà hốt đại lâu là ra nhà chết xa đấy, đùn này đùn này đùn biểu lũ đấy. À, à, ô toàn. Sẽ cả đi thì tự cố này thà lý này nó, tại sao lại gây được mấy miền sẽ cả của đời đi tham biểu đi là, ai đó là nhiều chi này vô cùng nhiều này nhà chơi gì cũng đủ khai giảng đấy. Hầu là, cả nhà tụi nhau về đó mà mình xung cha này, mà hầu đa lũ đệ đồ gà bố đó mà xung cha mà khăn tay bê đấy, hầu là, ai là người ta thấy gì cả, mấy người ngang con đồ bà đấy, mấy cái nhà nhiều đồ gà mình cháu xả đấy, ai đó thấy gì, cho nó nhiều người cái con đồ đệ số lô chi, mấy ta số này đồ gà chung khăn bê gì, ai đó thấy gì cả bà nhiều lần số lô, mình đi mấy ngày mà ngày này mấy lần đi bây giờ chung khăn bê, mình xin này mà bố đấy, ngày mấy người chung khăn bê đâu khăn gì mà. Khăn nào lấy tuổi đồ khăn nào lấy biểu là đồng mấy gì lao xây chi gì đấy xin mấy này ngả mấy này mấy đồ đồ này mấy ngả đồ đồ xây lên đấy, hả? Tại sao mấy bậc thầy em đó, ê, ai đi mà ai đi tới cô hà đi đi đấy là cái đó mấy em của giáo viên xa đấy, mấy anh em cháu đầu của mỹ đây đấy, mấy em cái lớn là đấy là cái đó thấy cái cô trong chi mà, chú dân anh ngả thì lao chi đấy, sẽ phải chỉ mua gì để có biết được đồ số đấy, đó là cái mày nhỉ? Ai là người cái chỗ đó mà gọi xem là xem mà bao cái là được, ở xem bao nhiêu được à, miên này, xem bao nhiêu cái là miên, ở xem mà bao cái là ngàn miên này. Ai đi mà nhớ số là bây giờ chú trong sáu bây giờ, ai đi tiết đàn gì cả đi, có mà đi bây giờ mi đi long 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 to đây đã mi thì giao bây giờ đấy,
mi ga ni mi ni lao lao lai da khao thi yak pi yo ta kha de le ja lo mi ga ni lao lao ne mi khao ga ni lao lao ne mi ha khae ga ma sou pi yo hong ne ne tet twa le a da nit paung blao ja bi lo ma ti tu di dai ne khan de ya a shin boun na yahanna mi ya bu ta a shin lakkhana yahanna ma mi ya bu na shin ma mauk la ma mi ya le hou la ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားကအဲ့ဒီသတိပိဋ္ဌာရဲ့အကြောင်းကိုအတိတ်ကိုဆောင်းပြီးတော့ပြတာအဲ့ဒါခုနကတော့တခုပဲနောက်လည်းကြီးမိုက်ပြန်အေးပြောနေတာကပါလေသတိကြီးရပါလေယောနိသောမနတိကာရာအကုသို့မဖြစ်အောင်မလုပ်တာလေနှလုံးသွင်းတာအကုသို့ဖြစ်စေရအခြေအနေမျိုးမှာအကုသို့မဖြစ်အောင်နှလုံးသွင်းတာဒါလည်းပါလေယောနိသောမနတိကာရာနေအခြေကြီးတော့ဥစဉ်ပြောတာနေအခြေကြီးတော့ဒါနဖြစ်အောင်စဉ်းစားမယ်တိလဖြစ်အောင်စဉ်းစားမယ်ဘာဝနာဖြစ်အောင်စဉ်းစားမယ်ဟုတ်လားအကုသိုလ်မဖြစ်အောင်စဉ်းစားမယ်နောက်ထပ်စဉ်းစားပါဦးလောကရန်တရားတွေနဲ့တွေ့လာတဲ့အခါမှာမတုံမလို့အောင်စဉ်းစားမယ်ဟုတ်လားအေးအဲ့ဒီလိုစဉ်းစားတာတွေကအမျိုးမျိုးရှိတယ်သူတော်ကောင်းကြီးတွေရဲ့ထုံးကိုမီးပြီးတော့တော့ကနေအသာခိုးလိုက်သွားတယ်ဟောသူတော်ကောင်းကြီးတွေဒီလိုတုတ်သွားတယ်ဟောတို့လည်းပဲကြုံရမှာပဲသူတို့ရဲ့လမ်းတဲ့တိတ်ကောင်းတာပဲလို့အဲ့လိုစဉ်းစားပြီးတော့သူတို့ကိုအားကျပြီးတော့လောကရန်ကိုတီးခံတာဟုတ်လားဒီကမိုက်ပြန်အေးအဲ့ဒါရှိတယ်လို့ကောင်းသောလောကရန်ပဲဖြစ်ဖြစ်မကောင်းသောလောကရန်ပဲဖြစ်ဖြစ်လောကရန်တရားမှန်သမျှသည်ကောင်းငင်ကတိမ်လိုက်တည်လို့ပဲအမျိုးမျိုးကြောင်းလင်းနေမှန်လားအဲ့ဒါမှန်လားမှန်တယ်နော်ဒီကမိုက်ပြန်အဲ့ဒါကိုမိမိတို့ကဝေယုံမင်းများလို့တောင်းလေလာမြောက်ဖက်ရင်ရောက်နေတာတောင်ပဲ့ရင်ကောင်းတာလေးနဲ့တွေ့တော့ကြွကြွကြွကြွမကောင်းတာလေးနဲ့တွေ့တော့မျက်နှာလေးငယ်ပြီးတော့နေမယ်ဆိုရင်သူတော်ကောင်းလမ်းစဉ်ကိုလိုက်ရရောက်ပါမလားမရောက်ဘူးဒါကြောင့်လောကရန်တရားတွေနဲ့တွေ့လာတဲ့အခါမှာကောင်းတယ်ပဲဖြစ်စေဆိုးတယ်ပဲဖြစ်စေဘယ်ရာမှဒီမြင်ကြတာမဟုတ်ဘူးအခိုက်အတန့်မျှပဲလို့စဉ်းစားခြင်းဒီလေးပဲယောနိသောမနတိကာရာအဲ့ဒါဆိုရင်ကောင်းတဲ့လောကရန်နဲ့တွေ့လေပဲမာနတွေလောဘတွေနဲ့ဒုအမြင်ကက်စရာဖြစ်ပါကလားမဖြစ်ဘူးမကောင်းတဲ့လောကရန်နဲ့တွေ့တော့လည်းဒေါသတွေအာငယ်မှုတွေရှင်ပြိုင်မှုတွေကြိုးစားအထုံမှုတွေနဲ့ဒုအမြင်ကက်စရာဖြစ်ပါမလားမဖြစ်ဘူးမကောင်းဘူးလားကောင်းတယ်ဒါကြောင့်အဲ့လိုမျိုးကုသိုလ်ဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းတရားဖြစ်တဲ့မှန်မှန်ကန်ကန်တဲ့တဲ့တရားပတ်စွာစေသာရှင်ရှင်ရင်းဆိုတဲ့ယောနိသောမနတိကာရသည်လူသားဖြစ်တဲ့တတ္တဝါတို့အတွက်အကျိုးကျေးဇူးအင်မတန်များပါလေတဲ့ဟုတ်လားဒါကြောင့်နှလုံးသွင်းမမှန်ဘူးမှန်ဖို့မလိုဘူးလားလိုတယ်နှလုံးသွင်းမှန်ဖို့လိုတဲ့နေရာမှာအကောင်းမြင်ဖို့လည်းပဲလိုတယ်လူချင်းချင်းဆက်ဆံတဲ့နေရာမှာလေလူဆိုတာအကောင်းကြီးရှိသလားအဆိုးကြီးကိုရှိသလားမရှိဘူးခုနကတကူပါပဲပြန်ကြည့်နော်သူကသူမှန်မှန်သိတဲ့အခါကျတော့သူ့ရဲ့အပြစ်ကိုဝန်ချပြီးတော့နုညံ့သွားတယ်ဒါကောင်းတယ်မို့လားဟင်ကောင်းတာလေးရောရှိနေသေးတာပဲနော်ပြီးဒါကြောင့်အကောင်းဆုံးတွန်တွဲနေကြတဲ့လောကကြီးထဲမှာအဆိုးကြီးပွက်မကြည့်ပဲနဲ့အကောင်းလေးကိုကြည့်တတ်တဲ့သဘောလေးပဲရှိရတယ်အဲ့ဒီမှာနီးယူစရာလေးတခုကိုယ်ရှင်အကြည့်တော်ပြောပါဦးမယ်နော်ကိုယ်ရှင်တို့ဒီဟုတ်ကအမတ်ကြီးတယောက်နာမည်ဒီပါလေးကမှတ်မိတော့ပါဘူးအဲ့ဒီအမတ်ကြီးကလေအင်မတန်အံ့ဩစရာကောင်းတယ်မလူပဲနဲ့ဘယ်တော့မှထမင်းမစားဘူးလူပြီးမှစားတယ်တနေ့တော့တဲ့သူစားမယ်လို့လုပ်တဲ့အခါကျတော့မုန်းကလွဲနေတယ်ဟောအဲ့ဒီတော့ယဟန်တန်ကလေသူ့ဖို့အချိန်ကမရှိတော့ဘူးမရှိတော့တဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့ရဲ့တပည့်တွေကိုလက်အောက်ငယ်သားတွေကိုတိုင်းငါကလည်းပဲမလူပဲနဲ့စားတဲ့ဘုန်းကမရှိဘူးဒါကြောင့်မလို့ယဟန်တန်ကသူတော်ကောင်းတွေကလည်းနေလဲသွားပြီဆိုတော့တွားတူးလို့မဖြစ်တော့ဘူးအဲ့ဒီတော့ဘုဘက်ကမြစ်စိတ်မှာမြစ်စိတ်နာကသင်္ကန်းကုံသားမှာတရားကျင့်နေတယ်လို့ဆိုရတယ်သူကိုယ်သူတရားကျင့်တယ်လို့ပြောတယ်ပရပိုက်တယောက်ရှိတယ်အဲ့ဒီပရပိုက်ကိုသွားပြီးတော့ဟောဒီငါရဲ့ဆွန်းအုပ်ကိုသွားပို့ကြည့်လို့ခိုင်းတာနော်ယဟန်တန်ကတော့မဟုတ်ဘူးနော်အဲ့ဒီပရပိုက်ရှင်ကိုသွားပို့ခိုင်းတာသွားပို့ခိုင်းတော့သူ့ရဲ့လက်အောက်ငယ်သားတွေကအဲ့ဒီဆွန်းအုပ်ကလေးယူပြီးတော့သွားတာသွားပြီးတော့ခလန်းသားကနေကြည့်တော့ဟိုမှာသင်္ကန်းကုံရဲ့ဘေးမှာမြစ်ကလေးကလည်းစီးနေတာချောင်းကလေးကလည်းစီးနေတာရှိတယ်အဲ့ဒီပြပိုက်ကိုဝီးကနှမ်းမြင်တယ်ပြပိုက်ကအဲ့ဒီလိုဆုံးလာပို့တာကိုမမြင်ရဘူးနော်အဲ့တော့ဒီလူတွေကနှမ်းကြည့်တော့မလုပ်တော့ဘူးအဲ့ဒီပြပိုက်သားမှာမိမတယောက်လည်းရှိတယ်နော်အဲ့ဒီမိမကလူမသိအောင်သူကပေါင်းနေတာဟုတ်လားဘာဆက်လုပ်နေလို့ဆိုတော့ငားများနေတယ်တဲ့ငားများတယ်နဲ့ဟုတ်လားပြီးတော့ဘေးနားမှာလည်းပဲထရေခွက်ကလည်းရှိတယ်လို့ဆိုတယ်နော်အဲ့ဒီတော့ဒီလူတွေကအကုန်မြင်နေတယ်ကြည်စမ်းမိမလည်းရှိတယ်ထရေခွက်လည်းရှိတယ်ငားလည်းများနေတယ်ဘယ်သူနည်းနဲ့မှသူတော်ကောင်းကတော့မရှင်းနိုင်ဟုတ်လားအဲ့ဒါနဲ့အဲ့ဒီလူတွေကရှေ့တူရခက်
nấu sôi ra khe, chỉ để là nó, ai đi luộc chỉ để là chỉ mà ai đi bơm vào cái, không bị được dễ cái này như này, như này là tôi mới mang được, như vậy là mới mang được trong này ta đi hoàn toàn chịu, nó, ai đi mà bây giờ giờ này được khai lên, ngày nào làm đi cũng được, chỉ để chia bị được, chỉ cái này cũng chia ông này phi khai lên, ngày nào làm chịu, đi qua cái này ta không khai lên được, không khai, đi. Bây giờ đi mà giấc qua của đệ tử hiện tình là này, ở ta phong ra này, thì qua làm chi đó, khi đi để ta thay này, hả? Ấy là muốn đưa đi cả, chỉ rằng, đã có bộ đông sinh viên sẽ bao nhiêu, hả? Mà có mấy người nhà có người hàng thong đi gì đấy, ấy là nhà sinh viên bây giờ cái cái lão đầu dưới mà để đủ rồi, bây giờ muốn sửa bây giờ chẳng thể nào chẳng, mà bố kể của ấy là số ốc, mà bố đầu mà chỉ đi vào được, mà chỉ là cái mấy đồ đuôi ghẻ này, bố ghẻ này, mà bố ghẻ. Không phải biết được. Ở đây mà chú trong chỗ nhà thì mấy mà lại chỉ để ngã lên nhà để trên đất tàu để bên kia mà bên này ngủ. Đã tàu tôi mà chú chú một bú để ngắm nhà đang ngủ chỉ đâu để nên là để giấc qua của lại bên này không thằng gì. Ở đây được nhiều rồi mà chỉ sinh ra rồi để cũng thấy là thằng con trai. Mà chỉ gặp được sinh ra rồi. Ở đây được sửa nhé, mấy nội số của nhà bố chỉ để không phải biết được. Mấy nội địa sản sinh ra chỉ nó. Tụi mà nếu sống chết tết tết thì bố lý đồ xí nì mà bí đi quá. Nên cái gái mạnh nha, bà lý đồ xí nì đi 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 đi. Chết tết tết thì bố lý. Bố khu nào mà bố lưu đi chi đà rồi, ở đâu chi đà bố khu nó. Hà sao nà, mà yà đồ chi đà nó. Mà yà đồ kêu mẹ xuống, lẹp dô lưu nhà này. Chà lì. Cái chết tết tết xuống yên mô dô lưu mẹ bố lạ. Chà bà lì, tụi mẫu đà lý đông đi là tụi nhắn tí tỏa mà tụi chết tết lý. Chẳng nhau thế nên lâu đà này, bố chú quê chú lâu đà, bố chú quê chú lâu đà là nên nên đổ đổ đi. Không là được ai mạnh nhạc, bà xí rồi, bà xí xí. Đã hạ xí xí nhá rồi là tu tì, mà lâu phải, mà nên nay lâu đà tất cả nhà lâu đà xa. Hậu là, áo thú tù lì chú chú nhạc vụ, mà cà vế, mà nên nay lâu đà, lâu bà đâu đà yếp đồ lại bì đâu, cà nhạc. Cô đề gà mắt được ưu dị lưu đề, tù lưu áo xù lệ phô gù lì lệ, cà đề nhạc dạ lâu bà đâu đà khai nhạc. Ấy đi đâu tu mà quê, thì cái cú tu vậy, xem như chết đi, chết đi đi đâu, cháu đi đi đâu, đi đâu tu mà xin đi mà đi đi. Ở đó tu của phu rồi đấy, tu mà ông mẹ mà nè, tu vậy chết đi đi đâu, đi của phu rồi đấy, tu ông mẹ bị đâu, qua bị đâu, phu chỉ bà được khai. Cái ấy đi giống như tao mình đi cả ra, xem như mù là, như thế, giống như tao mình đi cả ra, trong phòng này bồ đà đi chơi vậy, nó thấy ai mà số mà mù đâu, hả? Thế à, đồ đông xí đoàn, hả? Thế mà anh nhỉ, thế là gì gì đoàn, hả? Nói ra được bá chàng này, hả? Thì cũng biết là các bạn ấy, cho nên đó, mình đã đi cả ra, cú dụ phía ông, nó lâu người ạ. Hậu là, á cú dụ phía xí ạ, như châu la ấu trọng mà, cú dụ phía xí ạ, phía ông, nó lâu người ạ. Ê đi đồ, nó lâu người mà, nhà lưu chuyên trên là nhé, chú chi mê, hậu bị đá. Cái ông đất đi à nhỉ, chú chi gì để đi à đi, cho ni to mình đi cả ra, cho ni to mình đi cả rồi, cho ni to cứ đủ cái gì để cho anh mình đi cả rồi, mình luôn thấy xin nhẹ đi, mình đâu ta bù đất ta đủ tiền to bù bù đủ à, tôi hú cả ra chú chi luôn nhà xóa xí đi hôn đi chỉ còn đi đi tôi có hoa cũng đâu chả bắt được cái bia xem cô đó nhẹ đi, đi mà đi thằng này đi à đi thằng nào cả đã làm nhẹ cô. Hồ sa kuru na si da bi da a phi ho ja ro mu ke ba vi ta di kai sa du tha myo a chu chi de ti ya e ta du kaung ne ma a yan ne myan si ja dhamma nu dhamma piti patti hou la lo ko ta ra ti ya ku ba a le yo do a chin ko chin tong chin thì là tâm lý gì nào cũng chiến chiến mục tiêu là bao nhiêu, không là, ở đây đâu có cái đại diện của ba anh để vô để chiến cũng chiến chiến đi lên về, lũ phi để lũ nào đi ở trên, em biết là chú chi để lũ nào nhau, thì à, đúng là chú chi luôn thì à bao nhiêu, không là cái mày nhỉ, thì thế anh đi ra đúng nguyên nhân là chú chi đấy đó, bây giờ mà bao nhiêu, tôi đâu có ngủ bao nhiêu mi về chiến. Tụi đoàn bóng của bóng nên là tuổi cháu, tụi đoàn bóng đeo của nà yu chi yu ya chén sổ đề tụ đeo, chú chi trong đeo của sát bí đọc bà lông mi dê bù là, lông mi đoàn. Thì anh ạ sát này nè, cái này tụi đoàn bóng đeo của nà yu chi yu ya miá là bí sổ đọc, nà lâu tuyên xe nhiên phục lý đề gà, chú hắn chèn là đề. Bà con bù là, bóng này nè, bà thầm mà tụi đoàn bóng của bóng nên, nào tụi đoàn bóng đeo yếp đeo đề của nà yu đề, nào nà yu ba nhà đó xây cái này cũng tha đẹp là để cho nên tao mới đi gà ra ăn chi là, không là?
Ari lu yoni domine di gara aji laji. Adui kori mien laji, kaun laji. Oh, doga ma. Dhamma nu dhamma pati pati sore. Tila dhamari dina hu jen dong jen di da ne ji ji zong ne. Dhammu shi zong lo lo. Na le na le. Hula? Ari lu na le laji, ari lu dhamma nu dhamma pati pati sore. Jen miya ku. Chi a liu so, akha a liu so, lo be bu na? Lo me. No? Ari lu lo laji, lebe lo chi a ju ji zu, kha za ya be bu na? Kha za ya ma ma be, kha za ya ma ma be. Hula? Ari lu dhamma nu dhamma pati pati sore. Jen miya ku, jen dong ma miya lu. Adinya duri nya jaga me suyen. Nau de gara malu no? Adinya duri jaga me suyen. Tiba wa madege ma guwe. Dukha kate chung ni ya neva mu ayum ju nai. Hau la gai mai miya. Tadana ya lu de kama ayum ju bure neva mu. Ayum ju nai ni ya ti niya niya tamya de jidu si de du pi nai. Tiyan tiyan ya yan nai lu suru la. No? Damanu de mapri padi go jinye de. Hau la? Kana miya zwa miya la. Tiyan tiyan ya go ya ya ju ji ju ga plau ji ma le. Tari go ujian u maja kana piyo ni ya diya di tana de go. Dini ma jang sai lu piyo ba u ma. ညဇောဘုရားရဲ့အကြိုက်ဆုံးလို့ပြောရတယ်ညဇောဘုရားအကြိုက်ဆုံးကအဲ့ဒါပဲနော်တခါကြီးဒီမိုင်းကြီးလားဓမ္မတို့ဓမ္မပတိပတ္တိဆိုတဲ့အကျင့်ကိုကျင့်ခြင်းပြီးမယ်နဲ့ကျင့်ခြင်းကိုမယ်နဲ့ညဇောဘုရားဒီအမြတ်လို့ဆိုတန်ဖိုးထားဆိုဟုတ်လားတခါကြီးမိုင်းကြီးလားဒါလေးကိုဦးဇင်းတို့ဓမ္မပဒပါဠိတော်မှာလေးသုံးနေရာလောက်တောင်တွေ့ရတယ်အဲ့ဒီပြောပြတယ်ညဇောဘုရားလက်ထက်ကညဇောဘုရားပြိလိ
အသက်ရှည်ဖို့အတွက်ငါဘာမှလုံးလမဆိုင်တော့ဘူးနောက်လာမဲ့လေးလကြာရင်ငါဘုရားပြိဋိဘာဆံတော့မင်းလို့ရသော်ဘုရားကယဟန်တော်တွေကိုမိတ်ရှိအဲ့ဒီလိုမိတ်လိုက်ကလေးကစပြီးတော့ယဟန်တော်တွေဟာလေသူ့အုပ်စုနဲ့သူ့အုပ်စုဖွဲ့ပြီးတော့ရသော်ဘုရားကိုပြုစုဖို့ရသော်ဘုရားရဲ့နောက်ကအမြဲတရုံရုံလိုက်နေတော့ဘုရားပြိဋိဘာဆံတော့မှလေဆိုပြီးအမြဲလိုက်တရားနာကမခွာတော့အဲ့ဒီမှာတွေးကြတာကယဟန်တော်တစ်ပါးကတော့ဩမြတ်စွာဘုရားပြိဋိဘာဆံတော့မေငါမှလည်းညာကလည်းမကင်းသေးဘူးဒေါသလည်းမကင်းသေးဘူးမောဟလည်းမကင်းသေးဘူးဒါကြောင့်ဘုရားပြိဋိဘာမဆံခင်မှာညာကဒေါသမောဟကင်းအောင်ကျင့်သုံးရရင်တော့ကောင်းမေလို့အဲ့ဒါလိုတဏိဋ္ဌံချပြီးတော့ဘုရားနာကိုတစ်ခါမှမတော်အောင်နော်မတော်ဘဲနဲ့သူတယောက်တည်းလူစိတ်ကိုရမှာတပါးတဲ့အမြဲတဲ့ဓမ္မတုဓမ္မပฏิပတ်တိအကျင့်ကိုအမြဲတမ်းချက်နော်အဲ့ဒီလိုကျင့်မှများတော့သူရဲ့မျက်နာအမှုရာသူရဲ့သွားပုံနာပုံကလည်းထူးခြားနေတော့ယဟန်တော်တွေကဒီယဟန်ကိုတတိထားပြီလားကြည်ဟန်မြတ်စွာဘုရားကိုပြုကြည့်ရအောင်မသိဘူးမြင်လို့ရအောင်မသိဘူးနေနိုင်တဲ့ယဟန်ပဲကိုကြည့်လို့ရှင်ကိုမေ့ထားတယ်အဲ့ဒါနဲ့အဲ့ဒီယဟန်ကိုခေါ်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကိုသွားတိုက်လိုက်တိုက်တော့မြတ်စွာဘုရားကဟုတ်တယ်လားချစ်သာမှန်လားပါဗျာဘုရားတပည့်တော်မြတ်စွာဘုရားဒီကိုမချင်းကပ်မိတာမှန်ပါတယ်ဗျာဘယ်လိုစိတ်ကူးနဲ့သင်္ခါနာကိုမချင်းကပ်တာတို့မြတ်စွာဘုရားနောက်လေးလနေပြိဋိဘဆံတော့မယ်လို့ဆိုတယ်ခင်ဗျာ။ဒါကြောင့်ဘုရားပြိဋိဘမဆံခင်မြတ်စွာဘုရားတတ်တော်ထင်ရှားရှိတဲ့အခိုက်မှာဘုရားတပည့်တော်ຢာကဒေါသကင်းအောင်ကျင့်မယ်လို့ဒီစိတ်ကူးနဲ့ကျင့်သုံးနေကြောင်းပါခင်ဗျာလို့ရှောက်။ဒီတော့မြတ်စွာဘုရားကတာဓုခေါ်ပြီးတော့ရှင်းသားလို့ငါ့ကိုချင့်မြတ်နိုးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာဒီယဟန်လိုဖြစ်တဲ့နေဒီစကားလေးကြည်ပြီးထားတယ်အကောင်းနဲ့နော်။ဘုရားကိုကျေးဇူးတင်တယ်ဘုရားကိုမြတ်လို့တယ်ဘုရားကိုကြည်ယူတယ်ဆိုရင်ဟုတ်လားငါ့ကိုချစ်မြတ်လို့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာဒီယဟန်လိုဖြစ်တဲ့နေတယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားကအတ္တတံပရတိနာဘဂုဏပိနာပိအတ္တတံပပိညာယတတံဘသူတောတိယဘိကဝေမိသလေးပါစတစတမီတို့အတ္တတံမိမိရဲ့အကျိုးစီဝါကိုဘဂုဏပိပရတိနာသူရမရဲ့အကျိုးစီးပွားများစွာဖြင့်ပရတိနာသူရမရဲ့အကျိုးစီးပွားများစွာဖြင့်အတ္တတ္ထမိမိရဲ့အကျိုးစီးပွားနိုင်ငယ်ကိုနဟာပေဆုပ်ယုတ်ပြည့်စည်ခြင်းမရှိသေးရာသူရမအကျိုးစီးပွားတွေအများကြီးရှိမဲ့ဆိုအောင်တော့ကိုယ့်ရဲ့အကျိုးစီးပွားလေးနည်းနည်းထိခိုက်သွားမယ်ဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့အကျိုးစီးပွားကိုမပြည့်စည်သေးနဲ့ဒီတရားစေတနာတွေအံ့ဩစရာကောင်းလောကီစီးပွားကိုဆိုလိုတာမဟုတ်ဘူးနော်အေးကိုယ့်ရဲ့အကျိုးစီးပွားအနည်းငယ်မျှတော့မထိခိုက်စေနဲ့သူတော်ဘာရဲ့အကျိုးစီးပွားအများကြီးနဲ့ပတ်သက်နေအောင်တောင်းမှကိုယ့်ရဲ့အကျိုးစီးပွားနည်းနည်းလေးကိုမထိခိုက်စေရဘူးဒ
ตรีธานอตรีธานอได้ไกลไปญาอะระธรรมปราปาริโตอัตตวะมาลาเลยหุล่ะปะระณีนาตุระมายะอจุสีวะโหนาปิญาสวาเวนจิปาโตเลยอัตตะตะตะมิมิยะอจุสีวะเนงิงโหนะหะเปยิมะซงชุงมะเปยสีสียะมะติไกสียะอัตตะตะตะมิมิยะอจุสีวะโหอะเปญญายะก้องสวานาเลยติเนติภิยิกูยะอจุสีวะโหกูก้องติปิโตนะปะระธรรมปะตุโตติยะ มีมีอโจชีวะในตรงละโจกูอาตุเลสิดิဖြစ်ยาอีกูโจชีวะอเสอมันกูกูไดไปจูซายะเมสุโลราก็เนเนนี่ดาเลก็ရှင်းပြมาหาดิโลဆိုရင်သူများအကျိုးမလုံးရတော့ဘူးလားလို့တွဲမှာဆိုတာနားလေသွားမှာဆိုလို့နောက်တခါကြီးပိုင်ပြဆိုလိုတာကကိုယ့်ရဲ့အားကိုယ့်ရဲ့အစ်စ်ဒီကိုယ့်ရဲ့အတွင်းတန်တာမှာပဲရှိနောက်တခါကြီးပိုင်ပြတည့်တည့်ပြောရရင်ကိုယ့်ရဲ့အတိညာလေးတာနဲ့ကိုယ့်အတွဲအားကိုယ့်ရဲ့အစ်စ်မှာ ဆိုလိုတာကနော်အဲ့ဒီအာဟုယဖြစ်တဲ့အတိညာအစ်အမှန်ကိုလည်းပဲဒီမြေလူကိုဖန်တီးခိုင်းလို့ရမလားမရဘူးနော်ဟုတ်လားမရဘူးနော်သူများဒီတောင်းလို့လည်းမရဘူးအခုကြီးတောင်းလို့လည်းမရဘူးအဲ့တော့ဒေသနာတစ်ခုရှိတယ်ဟောဒီပိဋကကြီးနှုတ်ထဲမှာအကုန်လုံးရပြီးသားဖြစ်တယ်အတ္တာဟိအတ္တနောနာထောကိုးသီးတာနဲ့ကိုယ့်ရဲ့အာဟုယဟုတ်လားအဲ့ဒီလိုဆိုလို့ရှိရင် ดูดีแล้วเว้ยดูดีตาเนี่ยตู้เยอากูยาเตี่ยวดีเตี่ยวเยอากูยาไม่ถูกบ่มาไม่ใส่รู้เนาะถูกล่ะตะไกไม่เนี่ยกูดีตาเนี่ยกูเยอากูยาโหลสู้ตัวเนี่ยอัจฉิเนี่ยอกลงเปลี่ยนน่ะลงล่ะดูไดดูไดนี่มิมิดีตาเนี่ยมิมิเยอากูยาถูกล่ะอะแล้วกูอากูยากูตัวเนี้ยนี่ต้องรู้ไม่อยากเลยตัวเนี้ยก็เลยตุกูไดเยอากูยากูกูสิต้องรู้ไม่อยากเลย ဆိုလိုတာကတကယ်အရေးတွေမှာဘယ်သူကမှမကြည့်ဘူးဒါကိုသဘောပေါက်ရမယ်နော်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့မြတ်စွာဘုရားကကိုယ့်ရဲ့အာဟုယအစ်စ်ကိုကိုယ်ကိုယ်တိုင်ရှာဖွေရမယ်ဒါကိုလုံးဝမချွတ်ယွင်းသေးရဘူးလို့ပြောတာဟုတ်လားအေးဒါကြောင့်မလို့ကိုကျိုးစီဝါကိုကိုယ်ကိုယ်တိုင်နားလည်ပြီးတော့ကျင့်သုံးရမယ်ငါဘုရားကိုရှင်ပြီးပန်းနေသင်္ကန်းနေတဲ့သူရပူဇော်နေတာဟာပူဇော်ရအစ်စ်မှမဟုတ်သေးဘူး
nhau cái gì đó, em nhớ sống bù giờ nhưng mà nhớ xóa bia, em đi mà thôi, em đi nhà nào đây, em đi mà nhà nào chết, không là, bây giờ cái gì đó, cái làm được cái gì, cái gì đó đi cũng được, đi bán đi cho nhiều số đó, nên cái gì cả nó đâu đã số là gì, nhớ xóa bia, nhà nào cái gì phá hoại gì, thất gia mà còn lại gì đó, nên anh sống bù xoay gì đó, cái lão bên lý sơn đi rồi lên về. Đó bà đi đô đà đi mô hà đi chì bì đô phê á hô nè mà nhì bê nè phê á yà lù lù nè sàn chì bì đô nì bê sù yên phê á nè em bà vui bà đi khô là đừng bà yên nha phê á nè dù dà nà đi nha vui đô nè bê nhớ dù phê á nè trẻ chìm dù lì đô bà đô đà mô hà nè ọ chú dà mê sù yên phê á nè nì bà đi khô là đá chào phê á gù con dông bù dô chì nè sù yên bà nè bù dô yà bà lì Dhamma nu dhamma pati pati Thaya amyan nu zung to Lunga nu na le bhiro Chú chi zi le lunga Tandi dhaghe zi dhaghe bhi le tui yin Kho chien tung thare dhya ga lue lu dhichha pa ma Aku lu misha bu lu Na le tabo pa bhiro Kho bawa ye Dhika cha zung to kevin shen li ba le Thaya bhe Hô la gai mai nha Eri dhya gu shha bu atuay bà nè ma mê đê mù hô la gai mày nha tia nè bà nè ma mê đê mù nó mê đê mù hô la e tay áo sợ tham gia bà nè a chu chi dung nô tia đi dama lu dama bidi bidi tia a mía nô dung nô dung nga ghi sẵn hô bọc hai hô la e eddy đạo dinh ô kyo la a chu chi dung nia bà nè bà chi gói bì bì bà chi gói bì tia mì gói bì chi mê Tu đạo ngũ ngũ phong đền mi huệ chín, tu đạo ngũ địa ngũ na yu chi yu chín, hiểu không? Ví dụ, cho thi đó mà đã bị cà ra, cứ tu chi ông thằng lùng về nhà bố, ví dụ vậy đấy. Tam lưu tam bồ đề, đi ra tam bồ đề địa ngũ chín tông chín, đi địa đi ba đi, chú địa du la già để u guri tuệ, mà si mà chi, nhẹ mà bia song chín thay âm đấy. Tây á lu tập hợp bao nhiêu, mình biết rồi bao nhiêu, đi đây đi vào trên sân đan miền ao, miền này nhà bao nhiêu, mình biết rồi bù lao này bao nhiêu, đi đây đi vào trên đi trên ao, phía sau này nhà bao nhiêu, lúc đó sanh biểu hiện này,
bahu kara tu dah song tanya yang, no? Tenai le kue rong, hula. Tawadu tawa mingla rekadu tawa dewa dan tawa buddha nuwa wina teratu si kondu di. Tawadu tawa mingla rekadu tawa dewa dan tawa jama nuwa wina teratu si kondu di. Tawadu tawa mingla rekadu tawa dewa dan tawa tanga nuwa wina teratu si kondu di. Tidu mangan ini anak bida pangsura wangdu sada anunto tadawa ananda doa. Tala mingana logi lahu dada kong su tanya mingala wawa di bawadu kong suam batu ibci domu jaba jidari. Tala diwada mimidu kana guma songjan deja kundonda. Mimidu ingma songjan deja kundonda mimidu yuwa mimidu tala mimidu kawa ma songjan deja kundonda mianda kong da kong duka lebe. Rekadu kong suam batu isong syam domu dan jaba jidari. Tidu mengerti dia nabi tak pengdura waktu sada anu nota doa nanda doa. Tapa buda doa wina. Kita walu teh juga kau yang nampu ya dan susu doa wabiya ni buramnya doa yang budi so anu bodoh doa yang lekam. Tapa doa doa wina. Kini tahu betul jadi beli dan depannya isi jadi puliba. Berburu i ayu kita lima singan kita pria sedang doa yang doa yang budi so anu bodoh doa yang lekam. Bapa tangga dua wina, begadali yang berdali yang usah dosi otori yang tangga semnya dunia dewa. Tiada guru temari gumjanya guru debi jono muda dan muda tangga semnya semnya pondo yang udi so adu pondo adu yang lagam. Tadani onya bapa kawasan cinci dan cinci dai. Tuki busi terjaga macam tadi si dia guru di. Waduh kongsuam tadi kita muda basi tadi.